U ma na rre court, iran rhie wẹ. U do gbele osisi, u do ye si, u do ye si. Ọ ma bẹghe na iran mu ẹvbo rhie. Ọ sẹ ne imẹ na gie. I na wẹ ghe emwa ni vbe mu ẹvbo rhie, ọ vbe fi ẹbọ vbe ladian. I ma support ẹbọ community, community nọ. Okay, mama, ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu. Na dẹndẹn. Ghe emwi ne ọ sunu. Just to dey deceive the land. Iran ma wẹ, a i sẹtin mu Osa, a i sẹtin mu enikaro. Ẹghẹ mẹ ma na deba, ẹghẹ mẹ na deba, ekpo mu iran ya nẹ. Mẹ na deba community land, mẹ deba community matter. Iran gha gu iran wẹ imẹ rre court. Emwi na wa touch mwẹ. A gha gu wẹ imẹ rre court. That ne imẹ bi egbe. Vbene u sẹ, iran zẹ gbele ubi ye ọmwa o. Osanobua. You wan die. You wan die. Ẹmwẹ na, wẹ mẹ na, I na khama na, dọkpa ya wa like court na. Ya wa like court. Sisi ma na igho yi. Ya la o. Emwi bu nọ rhie ọmwa la o. Intimidation vbe ya nọ. Intimidation. Vbe do ni, ọ ye ọmwa ya wẹ, wa do deba ne u do bẹghe wẹ, ọmwa nọkpa gu wẹ rrọọ, wẹ ọkpa mudia. Iran rẹn wẹ la ọnẹ, they will leave you. Okuo gha rre, nobody dey for you o. You find your life, everybody dey save. Even the main head, ọ vbe save wẹ. That all mala by his own kettle, eh, no. Iran rẹn ọmwa la, no worry, if you all join, anybody wey slap you, anybody wey intimidate you, we dey come for am. Okay, no. Ọ gha set, na dọghe gualọ wẹ. Na dọghe gualọ eke ne ọ rhie wẹ yi. U kha wa ne story nọ, nothing dey there. Iran wa deceive ọmwa la o. Iran wa deceive ọmwa la. A le, esun, iran gua toast ọmwa la o. Iran gha gu ọmwa guan. Ne ọmwa do la, wẹ a wẹ mẹ agbọn nọ. Don't worry, we'll give you 100% protection. Who be that? Anybody wey Emwa ni vbe rro, eh? Vbene iran vbe do rhie, iran vbe tama wẹ ovbi ọse mwẹ ghe deba, ẹ ma. Iran vbe ta. Eso ẹkue ne ọ te iran deba, ọghe ẹmwata. Emwi ne iran deba, iran kue ne ovbi iye iran deba ẹre. Ovbi iye iran ya li eke deba. Iran wa lele ovbi iye iran gbinna, ọ ka iran la ọnẹ. Vbe iran khian ru. Maybe ovbi iye, wẹ ke a problem ye. Iran na ya la ye, ovbi iye na ya la ye, iran ghi trust egbe iran. Bẹghe. Eno ye na different frat, you know na, different frat. No nia. Ivbi iye ha ti wa rriọn, wa rri different, different one. Bẹghe. Okay, mẹ rre, hello, ovbi iye mẹ ya deba vbe. Then you dey brother na rre. Hello, sir, wetin? David, abi? Hello? Sir David, wa tọ kpẹre, mama. Wa tọ vbe iye mwẹ. Kọ. Kọ, mama. Yes, mama. We are here. Ọ yẹ sẹ, wẹ mẹ na ye na. Imẹ da rre, ma miẹn, ma vbiẹ na wẹ ni do, bẹghe u rre line na wẹ ni. Wa rre line mẹ de wa de. Ne u de emwi ne ọ wa ta nẹ, mẹ sẹtin close, egbe wa weak nẹ. Ẹ de kherhe. A tu wa bẹghe emwi ne ọ si ẹnẹ ẹbọ ne iran te ma na i gha sẹ. Because iran ya ne ọ ma biẹ oyi rre uwu iran rhọkpa. Yes, ẹ nọ, ne ọ ma biẹ oyi, ovbi iye gha oyi. Avbe emwi ne ẹdẹ ne ka sunu vbe ẹvbo ima na, Ẹdo, otọ Ẹdo na, ehia, ọ ghi sunu. Iye mwẹ. Emwi dan, emwi dan, emwi dan, emwi dan, emwi dan, emwi dan, Ẹdo. Ẹdẹ ukpẹ vbe nọ set up some committees, na ya flush out some things. O, Ẹdo na, ẹvbo Ẹdo te kho fẹfẹfẹ. Ẹdo te wa kpa ni. Ọ kpa nẹ. Ẹdo te wa kpa nẹ o. Ẹdo kpa, emwa na lẹ hin Ẹdo rre, a vbiẹ, emwa kpa, iran relocate from iran lẹ. Ẹdo te wa fu. Ọ te wa the worst state over, ever. Osanobua zẹ. Ukpẹ wo, ukpẹ lọ, itian bọ nẹ, ọ hia re, ọ hia gbe. Iran tie ọzuọ, ọ ma ye square ma na, but ọ hia re. Ah, no, no, no. Ọ hia gbe, mama. Mummy Iyore, a tọ kpẹre. Isẹ o, wa tọ vbe iye mwẹ. Yeah, ọtẹn ima na, ọ wa educate ima sin. I wa danmwehọ, I wa listen. Gie imẹ ma deba court. Ọtẹn mwẹ, lahọ, ghẹ vbe ẹtin stay ye Ẹdo without ọ ma deba court, iran wa gbọn ya lẹ ye Ẹdo rre, ọ emwa ni rre court ọkpa lẹ. Lahọ, educate ima more. No, the thing is, emwa ni rre court ọkpa, because vbene ọ ye, ẹmwẹ court isn't, ọ te, irẹn te, ọ te, ọ ye na gha gba da na mu ruẹ. But vbene ọ ghi ye na, ọ wa rhie Ẹdo wa. Iye mwẹ. Ọ te wa rhie Ẹdo wa. A ghi ye họn courtism Ẹdo. Iye mwẹ. Ẹdo wẹ ya, Ẹdo wẹ ya. Ẹdo mẹ wa ye, Ẹdo mẹ ye. Isẹ, isẹ wa tọ. Ne imẹ zẹgẹ vbe rhie te ẹgbẹn da ma vbe kpẹ ne imẹ vbe kpa vbe owa rre, ode, o gia ta wo de 3 years of age na ne imẹ vbe ya kpan owa rre. You understand? Vbene ẹmwẹ cultism te wa do a ye vbe Ẹdo, u na wa, u ke wa guan kherhe wẹ mudia khẹ ma. Vbene mẹ wa ye, mẹ wa lele iran khian, but I ma deba iran zẹ rinmwian mwẹ, rinmwian mwẹ, ma rhie do a sunu ye ni. Vbene iran rinmwian mwẹ sẹ, Sapele Road mẹ na wa wan. Ẹhẹn, vbene iran rinmwian mwẹ sẹ, I ma deba, ẹdọkpa wa bu mẹ iran die owa, ọ wẹ ne iran wẹ rre iran wa da yọn, iran tobọ iran wa rrọọ nẹ mẹ. I na wẹ ya, eba han do ye gbe ọma do ya deba ekọta. Na wẹ, I sẹtin wẹ ma ọni wu, because emwa ni bun na gbele yi mẹ aro, ne a wi mẹ wa sẹ. Na wa gbele yi mẹ aro, ọ wa bun. Ọkpa vbọ sirra mẹ na fi ẹvbo uwu ọghẹdẹ. Sirra mẹ, sirra mẹ, a na fi ẹvbo uwu ọghẹdẹ. A na wa ha ya giẹn owa iran wa. Mẹ ọ vbe zẹghe owa ni gha ma giẹn ruẹn. So, emwi ne emwi cultism wa do a khin vbe owa, ọ ke do bun gbe, emwa ni ke ẹvbo vbe wa rre, iran mu iran ye cult. Emwa ni ke na khu fua vbe Kaduna, na khu fua vbe otọ Yoruba, iran sẹ Ẹdo, iran deba cult. Iran te wa ya rhie ẹvbo owa. Ẹdo na wa do khin, wa do ghe. Ẹdo na na te tota yi ba ya rhie bota. Ẹdo na na te tota yi ba ya rhie bota, oghe nọ. A ghi ẹtin tota yi ba ẹre. 3 years ne wa ta na. Okpẹvbo ne ọ derre, imẹ kakabọ wa vbe, imẹ Osanobua bless emwa ni. I gha ta vbe conversation ba, ọtiọnrẹn, ẹ Monday ne ọ rrọọ na, ọ gha lele Idahosa khian, ọtiọnrẹn ne ọdiọn ne ọ yan rre Royal Construction Company, ọ gha lele Idahosa, ne ọ gha rre church Idahosa, ọtiọnrẹn ni kherhe na khin. So, de te ma na rre court, ẹghẹ te iwe emwi ya ne ọ ru na, irẹn rrọọ. Ẹrọ. So, ọ ma vbe, avbe emwa ne ọ vbe rrọọ ni, irẹn vbe gu iran associate. Ọ le, de, ọ na mwẹ boys ne ọ rrọọ wọn nian wẹ, wa viọ egbe vbọ, ne ọ ma rhie egbe vbọ, ọ collect. De te ọ rrọọ, avbe emwi na ya nọ ẹre na na, ẹghẹ mẹ te wẹ, de te ọ rrọọ, ẹghẹ te ẹtin ya guọghọ owa ne ọ ya guọghọ vbe ama gba. Avie owa nọ lọ, ẹrọ, ẹrọ. O, cultism, owẹ, ayezi ne ọ ya guọghọ vbe ama gba, I try ni explain ma wa. Ẹghẹ mẹ te ya guọghọ owa ni. Iyẹn vbo, iyẹn vbo. Ne ọ yan wa ni ne ọ ya guọghọ. O, owẹ, ne I explain nẹ ma wẹ mama. A ru ọkpa yan wa ni, ọ ye vbe na miẹn owa ugbo ni ne ọ gha, ne ọ rre vbe a tie ẹre ghi ya ro. Erriọ owa ni te vbe ye. Ne ọ ya guọghọ vbe ama gba ni. Ọni gha conference ni ne emwi ọghe iran ne ọ ya guọghọ vbe ama gba. So the killing was too much. Ohan gie ọmwa ghi guan vbe Ẹdo, a na wa do ye Ẹdo khian otọ ne ọ gbẹvbi. Ọ ma, ohan gie a miẹn ne ọ ghi, ne ọ yan gie guan rre. The killing was too much. The killing was, imẹ sisi wa ne mẹ, emwa ni mẹ, emwa ni mẹ, emwa ni mẹ, na wa yo sisi wa filo, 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 filo. E manager mwẹ, osisi iran ya gbe wa. Iye ra mwẹ sirra wẹ. Ẹ o, mẹ kpa nẹ, mẹ si iran nẹ, ọ na mu imoto mẹ kpa, this Toyota, Wẹ, ọni oghian wẹ iran te gbe di imoto wọ mu. Osanobua kpa wa, Osanobua kpa save mẹ vbe uwu period. De te iran wẹ imẹ gha fiẹ o, de ma vbe nẹ, Osanobua kpa wa nọ, because mẹ wa lele iran, but I rrọọ. Vbene iran rinmwian mwẹ sẹ, imẹ na rinmwian emwi ne I ya ru, I rrọọ, because the killing was too much. Ọmwa ne ọ ghi rrọọ nẹ, ẹ respect ye, ẹ respect ọtiọnrẹn, ọtiọnrẹn gha kẹ vbe ebo rre, ọ ma miẹn nọ, ọtiọnrẹn ni ma na ru iyobọ nẹ, ọ ma ya tian ne iran do rrọọ bẹre, ọ wẹ ne iran gbe wa. Iyi. Eyi vbe taxi ghe iye ra mwẹ. Osisi na wa gu iran vba, avbe ivbi osisi gie ne iran tie pocket, ne iran pocket iran tie osisi iran gue ya fẹ, ne gue rrọọ. E pocket iran tie ẹre, ọ last ẹba rẹ. And emwi ne ọ wa vbe do mu, emwi ne ọ wa vbe do mu Ẹdo rhia kakabọ na wa vbe a ẹmwẹ otọ, avbe community. Ọ ke wa vbe do mu Ẹdo rhia kakabọ community. Avbe wẹ nẹ ba vbe a guan kan ni ne okpẹ ola ọ, ne ọ la ghe community. Yes, a community wa, ne ọ la ghe community, ne ọ rhie chairman, avbe chairman, avbe chairman, any chairman ne iran miẹn wẹ, ọ vbe iran wa vbe guọghọ wa. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe community na nia ghẹ, community na vbe tie ghẹ Iyanọmọ. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe Iyanọmọ, yeah. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Vbene a wa guan na na, police ya vuọn evba. Mudia, mudia. E police ya vuọn evba, a ma ti tie iran ne iran gu iran guan, a na khian na, osisi ne iran do a filo vbe nene avbe community ni, vbe iran na miẹn, a khian bullet ne iran. Ẹ, ovbi iran ghi fi osisi ba na vbe ọ sunu. Ẹmwẹ ọdiọn wẹ, ẹ a gbinna yi. A na gele a mwẹ e government nọ serious, e government nọ bẹghe emwi wẹ, emwi na na ni iran nọ de na, ọdiọn wẹ nọ rre ẹvbo, emwa na wa mu ye ọka gele nọ rre ẹvbo ni, a wu wẹ, okay, ọ wẹ ọ ghi ọka gele wẹ, ikpọ ya viọ ivbi court rre, a do a filo sisi vbe ẹvbo wẹ gbẹlẹ wẹ wa. The cultism in Benin is too much. A ye vbe, iran ye vbe guọghọ owa na, ye guọghọ na, ni rre uwẹ, ye rre uwẹ na, ye recruit every day, a ye recruit iran yọ. Ọ wẹ ne iran wa mu ni, ọ wa ma rẹn wẹ ọghẹ. Ẹmwata nọ. Ọ deba and okpẹvbo, ọ ye vbe ẹ cultist ọkpa dey against, ọ ghe te ọ wa dey against a crime vbe Crime wa nọ. Edo State, a crime in Yes. total, both cultists, both kidnapper, both, you know, everything together. Ọ mwẹ agencies ghe ne ọ viọ yọ. Iran ni, iran wa dey effective, you know, and gi Anya mẹ, fọnọ gi rre like gi wa dọlẹ yi. I follow iran because i Ẹvbo bun nọ danmwehọ, like, maybe okpẹ ore emwa na nọ danmwehọ. Gi mẹ ma te ka rre side okpẹvbo, but avbe emwi na ghe ni bẹghe wọ, Osanobua deba ẹre, ọ ma ghe the 2.5 million vote ghe ne ọ gualọ vbe Ẹdo, wẹ ne ọ miẹn ọẹn, ọ na de ghe ọ na gele serious, ghe vbe nana, ọ gha miẹn ọẹn, ọ miẹn ọẹn. Nuda, I mean, come on, man. Ọ mwẹ emwi eso, ọ ke wẹ ne ọ fi werriẹ. Ọ ke wẹ ne ọ fi werriẹ vbe Ẹdo, you know, wẹ ne Ẹdo a ma, ẹ i ma ya ye, Ẹdo ọdiọn, Ẹdo ghe ne Imose, Ẹdo ghe ne a ya yo, you know, all these things. Ọ ke ne egbe ne Ẹdo move forward, you know, a sẹ emwi eso a, a suẹn a ru emwi ne ọ ma. So that emwi ne a mẹ te a project to the world, outside world, you know, ghe ne ọ ye otọ ghi ma ya ma. Egbe vberriọ, ọ te ma. Wẹ emate cultism na, ọ, ẹghẹ ne ọ na da de kherhe kherhe, iran ma rherhe rhie obọ lele. Ọ ye vbene emate gelegele vbe de kherhe kherhe na. Iran ma rhie obọ lele, ọtiọn ghi do wide nẹ, a khian ke do a tie erhan tie rre. Ma too understand emwi ne I try ne I explain wan. Ẹ o, ghẹ, ọghe cultist ọtẹn mwẹ, I mẹ sure wẹ ọ lughaẹn ne gelegele, because ọghe gelegele, ọ ye vbe landlord and tenant, you know. So, ọnii ẹn de discussion. So, maybe there are like some children that ghe ne mwẹ discipline. You know, ekeghe na mu ne erha uwa wẹ ne ọ na gbe. I mean, come on, man. I mean, some respect, you know, because otọ ma nọ, ọ ke ne iran respect otọ. But ọ nọ sẹ I na ha, ọ nọ sẹ I na fi mu ẹmwẹ ni ladian ban wẹ, evbe ne ọ ghe gelegele fẹko de na, ne iran ma ghe gbe ukhu ẹre wa, erriọ vbe cultism na gha ye. Cultism na vbe ẹghẹ ne ẹdẹ vbe imẹ gha wan dee. Avbe pastor ni wa bun nọ, ni eso vbe late nẹ na, ẹhẹn, uwu obi iran ya wu ẹ, ọ ma gbe iran wa o, ẹ ta sisi fi iran o. Ẹhẹn, I remember vbe ẹghẹ ne a rhuọn, ẹghẹ ne a na do ban mẹ, mẹ ọkpa vbe computer video ne ọ dia ke egbe owa erha mwẹ. Ne owa Mister Ojo. Iran ghi zẹ gbe guy na, gbe guy na, gbe guy. But ẹghẹ ni, emwa mu ohan wẹ iran gbe ọmwa ma ha ya deba, court ọ wẹ irẹn yo. But na ghi ye na nian, u miẹn shoemaker, u miẹn welder, u miẹn mechanic, and avbe eni ọ ya ra. Avbe eni ọ viọ nene pocket yo, ye ẹkpo ya fi ọmwa. A whole lot of them. Ẹ wa nọ. Ẹhẹn, ohan ige wa ghi do, ẹghẹ nẹdẹ, u te tota ye beer parlour, u vbe, u wo ke vbe winna dee, ne u gu mwẹ zẹgẹ rriọ ọkọ ọkpa rriọ ọgẹ eva, ẹghẹ nana iye na, you cannot try it. Wahala nọkhua nọ. Egbe uwa gu ẹgẹ guan, ọ wa, ọ wẹ usinmwi okhuo vbe obọ irẹn, mudia khẹ irẹn, ọ fo nẹ. Ẹdo na wa do khian, wa do ghe, Ẹdo na wa do khian vbe. Mẹ mwẹ ọta miẹn emwa, ẹdẹ na biẹ ọmọ okpia, ọ ghi wan rre, ọ na ya deba court, ẹdẹ rriọ wu. Ọtẹn mwẹ ghẹ, ọ ye vbe gbe ọmwa vbe Asari na, ọ ghe gelegele ni, ghe ne u gha ta ban, gelegele, a tie ẹre. Asari, ọ gha gu ima ni ivbi Ẹdo guan, ọ wẹ ẹzẹ ma khin, ovbi ẹzẹ, wẹ ima ẹtin swallow ocean. Ẹmwata ọ ta, sokpan ghi ma ne ivbi Ẹdo, ghi ma tama Asari wẹ irẹn ghe ne ọ rre uwu ẹzẹ, ọ ma he ladian vbe uwu ẹzẹ a die otọ kẹkan dẹ do miẹn ọmwa ẹre. Ọ gha ladian, uwu pot ima, ọ khian na mu mẹ, uwu pot, pepper soup, everyone. Vbene ma ta ni ede na na, ma miẹn nọ egbe ukhu ẹwa, ughe iran na wa kpa, iran na wa kpa ne ẹdia na, because I wa follow iran up, ẹ ne ẹdia gha nọ abi ne ẹdẹ ne iran na wa kpa, iran na rrie uwu ọtọn, iran na ya wọn ne ọdiọn wẹ ne ọ rre uwu ọtọn, egbe emwi nẹ kini gba. Emwi ne ọ gba vberriọ. Emwi na, e verdict ne court mu ne, e verdict ne court ru vbe 1982 abi 80 nene emwi, e Supreme Court judge ẹre nẹ, wa ye wa yan otọ. Wẹ vbe miẹn egbọ ne u ke Bayelsa kpa, abi u ke Rivers State kpa, u wọ do yan otọ ne ọ rre Ẹdo. A i gie ọtẹn mwẹ na ye educate ma, you know, because ọtẹn mwẹ, I wa enjoy educative words wẹ, you know, ghe ne u ya educate ẹvbo, ẹ i ma ghe ne rre emwa kpa, ẹvbo vbe, iran vbe advice ivbi iran, emwi ne u ta sin. Yeah, mẹ wa follow iran up. The thing is getting out of hand. People, okay, avbe emwi ma rre evba, okay, person like, a caliber of person like Matthew Doye Kemẹ rre evba, vbe a tie ẹghẹ, avbe Boston, avbe Kabaka, many people rre evba, iran ma mẹ ti guan. Iran ma guan, but gọ ma he sẹtin na, ghi ivbi Ẹdo talọ na, ghi emwi ọkpa rre ima ya ẹko na. Ẹ i ma taba wẹ, vbene ọ de na. Vienna, ghe erriọ vbe rre iran ẹko vbe owa, erriọ ghe erriọ rre uwu ẹko, erriọ rre nọkpa ẹko. U ma bẹghe, gie ta mudia ne iran rre. Benin go scatter. My brother, ọmwa ne ọ ẹtiti, ọmwa ne ọ ẹtiti fight ẹre, ọ wu nẹ. Ọmwa ne ọ ẹtiti fight ẹre, ọ wu nẹ. Ọni ma ne ọ si ọba. Wa ma ye mẹ ni rre. Vbe iran tie ẹghẹ Kafte. Kafte Osa, Kafte Osa. Kafte Osa, ẹ vbe Kafte Osa, yes. But we have caliber of people in Benin. Iran wẹ na mẹ wetin iran wa ọmwa ne ọ mu igho ladian. Ọmwa ne ọ mu igho ladian, wẹ Kafte Osa business ẹre ni. Ọmwa ne ọ mu igho ladian, Kafte Osa nọ. Vbene Tony Kabaka ye, ọ need devil. All those guys, they need devil. Emwa rrọọ nọ ni, wẹ ma na mobilize Ẹdo, iran ghi move now. Iran ghi move now. Somebody have to push them. Ẹ gha ya push ọmwa. Before iran ke wẹ iran ro. Wẹ ma na vbe igho ne ọ rhie 100 million naira, imẹ roll. Mẹ ne ọ roll. Avbe boy ni, avbe boys na ni da ladian na. Vbe iran tie ẹre, Otedo youth. Eni ibiẹka ni khin nian. Ibiẹka ni ya, that black guy ni, that black guy ni. Iran ya, iran ya, eni aguan, my brother, eni Mosisi. Iran Mosisi, iran mẹ mọ tama wẹ, iran mẹ. Mẹ observe iran na, iran Mosisi. Osi iran, wẹ iran ka guan dẹrẹ nọ, wẹ ni government support iran, ne iran support iran concerning about Osisi. And iran Mosisi ni, iran Osi agbọn. Ma miẹn avbe ivbi gelegele na, Osisi ni iran mẹ, my brother, no go there o. Ẹ worry, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ghẹ, like, emwi ni, bros, like, emwi ghe ne imẹ believe wẹ, ọ ma, avbe otọ go Otedo youth ni, iran make awareness, at least a voice ke, ọ vbe ke Ẹdo ladian, you know, which is very good. I applaud them very much. For sure, you know, for sure, they have to be speaking back. But okuo a suẹn, ẹ i iran kpa khian khọn okuo na, khian vbe ijọ na. Asare Tokubọ nọ ye na kpọkpọfi nọ rre evba nọ wẹ vbene. Ọgọ ni wọ, ọgọ ni wọ ma, Ẹdo vbe youth Etopolo, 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 make noise, vbene e make noise. Yeah. Ima vbe youth na. Ọmwa, only guy na vbe iran tie Osakpa no molest alone. Uwa ma vbe guy ọkpa ne iran tie, ọ gha rọkhọ rọ before. Vbe iran tie Ọmẹgie. We have men. Only Ọmẹgie alone can deal with these guys o. A boy say, vbe iran tie ghe Godwin Edosa. We have men o. Men dey o. MTN, ne ọ wẹ iran ATM, ne ọ wẹ iran ATM ọghọ via. Efashiro, Efashiro. Ma ghi miẹn ne ọ ghi guan. Eh? Ọ guan o, iran ya guan vbe owa. Emwi ghi emwi ọkpa rre ivbi Ẹdo ẹko. Iran ni dey push. The thing is, vbene ọ ye, vbene ọ ye. Emwi ya ta vbe phone, wa rẹn wẹ ọmwa rrọọ nọ suppose nọ push idea nọ. Ọ ma khẹke ne emwi na do sunu nẹ, because vbene ivbi Ijọ ni ya, vbene ivbi Ijọ ni ya kpa misi kan yan. Attention, attention region. Attention rrọọ nẹ. Vbene iran ya kpa Musical yan ma ni vbe, ma nẹ, but okay, a ghi rhie audacity ni iran ya kpa vbe ne ẹdia ni a rhie Ẹdo nọ, Ẹdo nọ, ya wọn nẹ, ya wọn nẹ, ya wọn nẹ ọdiọn wẹ ne ọ rre ugho otọ. A ghi rhie audacity ni iran. Otọ ne uwa ma rin. Wa miẹn wẹ na khin na wẹ Ẹdo fugbe. Iran ni, Ẹdo fugbe. On a more serious note, they are just trying to risk their lives. Ẹdo, otọ Ẹdo na ni ma wa ye na, ma ni vbe Ẹdo na. Wẹ ma ka wa gua patient, but ọ gha sunu. A ma mu last dẹ. Ubẹghe vbe Johnny wa zuọ ni, e zuọ iran wa zuọ, because erivbi obo vbe a zuọ, erivbi obo vbe a zuọ vbe igue na ba. At the end of it all, they will regret their actions because iran provoke ima. Erivbi obo vbe a zuọ vbe, erivbi obo vbe a zuọ vbe igue na ba, du wa ye yere. Vbe Jesse, ọ na wẹ u ma rẹn ne u ghẹ yo Jesse. Yes. Igue na ba wẹ gbegbe. Vbọ vbe sunu vbene vbe a gu erriọ igue na ba sinmwi otọ, erriọ vbe giẹn ni wa wẹ zọ. I ma te like ivbi Ijọ, Asari ọ wa si avbe problems na. Ivbi Ijọ kpẹ ne iran ke a rre Ẹdo. Iran, ẹzọ ma rre, igbinna ma rre, iran rre evba, iran live fine. Eh? Ọkpẹ kakabọ. Ọkpẹ banbanna. Iran ghi wa ha otọ na je, na judge nẹ vbe 1980 something. Supreme Court, the highest court in Nigeria, Supreme Court. 82. 1982. The verdict is there. Can imagine. The highest court in Nigeria is Supreme Court. Supreme Court judge ẹ wẹ otọ ni ya fẹfẹfẹ, ẹvarọn gelegele o, ya fi ẹwu otọ o. All those Benin River belongs to the Oba of Benin. Of course. Wasn't a court in Managbon where it belongs to the federal government? Erriọ wa ye tẹlẹtẹlẹ. Iran ti fi ẹwe rriẹ. Ẹdo fugbe, Ẹdo fugbe. The Benin is too, Ẹdo, Manedo, Manedo, Manedo accommodate gbe, Manedo accommodate. My brother, a vbe gberra dọ ni nẹ, ẹwaẹn rrọọ nẹ, I give try. Ivbi Igbo vbe rre, ivbi Igbo vbe rre, ivbi Igbo vbe ha vbe do mu, ivbi Igbo vbe ha vbe do mu ọba ghi. I try, I go try. Ivbi Igbo vbe ha vbe do mu ọba ghi avbe ye Ẹdo. Every man, every man, every man, ni ma wa una nia. Wa gbe se 1 year relocate by every man. Ọ ma gualọ. Ọ wa lọ nọ rọ na. Once you spend as ovbi eghọn, wa gbe 1 year move. Ọ ma gualọ. Wẹ a do ghere na vbe cultism vbe ya na, emwa ni kẹ vbe vbe rre, ọ tuẹ. External. External body. Ivbi Ẹdo lu iran na. Ivbi Ẹdo lu iran. Ẹdo nana, Ẹdo nana te gie ukọ wa miẹn nọ rere yo. Eso rhie ọkpa gha rrọọ ne ọ sunu vbe Eko. Iran wẹ de emwa ne iran ya distract emwi na ne iran khian ru vbe Eko ni, iran na do kẹ do do viẹ boys a khian. Nana na wa miẹn wẹ emwa iwa ni, ọ wẹ Benin, ọ wẹ go there, nothing dey happen. It's painful. Iran gbele youth nẹ ni, avbe youth nọ te mudia ma guọghọ iran nẹ. Ma ye iran gbe iran, ọ wẹ nene iran, ọ wẹ iran rhie Kanu egbẹn ni, vbene ọ kọn mu unu ghe. Iran si ẹre ye egbe iran gbe. Evba ne uwẹ wẹ wa rrie, wa biẹ kua, ẹre. Ọdamwẹ, ọdamwẹ. Ẹvadọ. Ne iran gbe Ẹtunsa. Ẹtunsa ne iran gbe ẹmwẹ ghi da mwẹ. Avbe iran ya gbele a. Avbe ẹmwẹ ya gbele a. Orhiọn 18 boy ni, orhiọn 18, ẹyin ọkpa khin, orhiọn 18. A do gie, iran na gbe boy ni. Ah, no, no, no. Okay, a gualọ ọmwa, vbe Satana market, iran gualọ ọmwa die evba, a ma miẹn vbe store, iran rre evba, te iran rre store, iran na wa fi ọtiọnrẹn ni. Can imagine. Avbe ẹvbo vberriọ a. Avbe vberriọ, ọ bun nọ sunu vberriọ na. Avbe a. Ọtiẹn mwẹ chemist store, a gualọ ọtiẹn rre, a ma miẹn ọtiẹn ne kherhe rre evba, ne a te wẹ iran rre evba, iran wẹ ọtiẹn vbe wẹ, ọtiẹn ma rre evba na. Okay, wẹ ghi wegbe ne iran na wa fi ẹvbo, iran na fi ẹre ye uwu chemist wa. Avbe iran wẹ iran gie uhunmwu fo ẹre. Ọ ma kẹ wẹ ebo rre, ọ kẹ wẹ ebo rre, iran rre uwu company, iran ya enjoy evba. Eni ya bọ ẹe la evba ni. Sira, a wi yẹyẹ tota iran na fi ẹe sira yẹ. Avbe ẹvbo vberriọ a, avbe a. Avbe a. A i rhunmwuda agbọmọ yọ ọmwa o, enoba vbe a i rrọọ, a i tọ vbọ. Emwi dọnọ. Tọ vbọ. Saba na gbọmọ. But ne Ẹdo wa ye na. Ivbi Ijọ na, because right now, Okpebholo, ọ wa, in fact, ọ wa make everybody handicap because a lot of people are angry. Wẹ iran i sẹtin ru anything. Oshomole wa make everybody, sorry, Okpebholo wa make everybody stand still. Ivbi Ijaw na gha try nonsense, e boys na provoke vbe Ẹdo. Iran rhie iran vbene a rhie emiowo. Ẹdo, ọ gha gie ya gu ivbi Itsekiri guan vbe, ọ gha gie ya gu Itsekiri guan vberriọ a. Hẹn, iran wa gbele iran, iran wa lu iran sun vbene a lu ebe vbe unu. Ivbi Itsekiri, ọ gha gie ivbi Ijaw ya gu, ọ gha gie ivbi Ijaw ya gu ivbi Itsekiri guan. Iran mẹmẹ. Ivbi Ijaw, ọ gha gie iran ya gu Itsekiri guan. Iran suobu, iran. No, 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 no. Pipeline, oil pipeline, iran shut it down. Iran ya shut it down. Ọni ya ju vbe, ọni ne iran na je, iran na je ugọtọ. Ọmọ emi eso ni a te ta mwa na, but ọmwa gu mwẹ ta. Ni wa ko, ni wa maintain side ni, because avbe emwa eso, avbe emwa eso. Okay, hello, wa gie 1 minute. Ọna the video ne, bẹghe de ye nọ ni khin na ne Pastor Idahosa ya miẹn vision na nẹ. De ye nọ khin ne ọ ya miẹn ne ukpẹvbo. Uwẹ 90s gha nọ, 90s. Sia. Muẹrẹ, muẹrẹ. Ẹ na hin na, ẹ nọ na. Ẹ nọ. Ọtiẹn ne ọ diọn ni khin, ọni ọ yan rre Royal Construction Company. Ọtiẹn ne ọ diọn ni khin, ọni Monday, ọtiẹn ne ọ diọn ni khin, ọni ọ yan rre Royal Construction Company. Somebody shout hallelujah. Gia danmwehọ nẹ, gia danmwehọ. Presence is there. Take this iron bending work. Okay, this okpẹvbo yan khuẹnrhiẹn. Yes, a senior brother ghẹ ni khin, a senior brother ghẹ nọ. Wẹ sure senior brother ghẹ ni? Ẹ nọ, Church of God Mission wa yo baba, a senior brother ghẹ ni khin. Ọni ọ yan rre Royal Construction, ọni ọ yan rre Royal, ọni ọ yan rre Royal Construction Company. Ọni ọ yan rre Royal Construction Company, yi mi ame ni ẹ. Iron bender gha nọ. Ọgbọ gha ladian nọ, ovbi iye mẹ ti do rhie irẹn yọ vbe ọ khian. Ọni ọ diọn, ọni ọ wa diọn ne iran ya fẹfẹfẹ. Ọni ọ yan rre Royal Construction Company. Ọ je vbe emwa eso vbe ẹnẹ vbe emwa. De emwa ni vbiẹ vbe emwa yi. Mẹ ye rre, I rre emwa mẹ wa rrọọ, I da mwẹ hemwi ya. Ah, okpẹvbo, ọ wẹ ẹse. Ah, ọ ya gbe, ọ ya gbe vbe Ẹdo. Ọ wa hia. Yọ vbe do si ọfure yọ, avbe ọse mwẹ eso ne ọ ye owa dẹrẹ ne iran wẹ, ọ gha gie iran vbe stage wẹ kherhe kherhe. Wẹ ọ ma ka te ya dẹ vbene ọ ye. Iwe vbene do iwa ye na wẹ ti wọ, ọ ma, 2005, that 2 million something, ọ wẹ irẹn gualọ ne iran wa miẹn, ọ miẹn otọ gba. Ọ wẹ irẹn gualọ de 2 million, vbene a mean ni. Ne ọ ya campaign Tinubu. Evo ne ọ ya campaign Tinubu. Na miẹn o, ma ya support ẹ, mẹ a wa vbe campaign. Gbe wo la wa miẹn, na wa miẹn, okpẹ o, wa miẹn. Yẹn miẹn nẹ already. Emwi ne ọ bọ ma mẹ ti ru, emwi ne a ye lala ma mẹ ti ru. Ọgba ni a viẹ bọ ladian, emwi rhọkpa ma winna. Wẹ sẹ, ma ya wa viọ obọ jọ iyeke. Mama, ghe ọta ọkpa ni ma vbe taba, ye vbe too busy kherhe. Ẹmwẹ gelegele na nọ sunu na wẹ, because mẹ wa follow iran up, emwa vbe otu Ẹdo ni, emwa ne ọ vbe ladian, wa vbe lele iran up, wa vbe follow iran up. I na wẹ, vbene emwi na, ẹghẹ ne cultism, ẹmwẹ cultism na vbe a dee kherhe kherhe vbe Ẹdo, iran ma rherhe rhie obọ lele ẹghẹ do tua sẹ vbenian na. Ivbi Ijọ vbe si uhunmwu iran dee nian, a ma miẹn ne ọ vbe gu iran guan, ne ọ zẹ, ne iran zẹgẹ vbe gbe ukhu ẹre wa vba. Because ovbi ne dia mwa, iran gha rrie ughọtọn ya wọn ne ọ diọn wẹ ughọtọn. Ẹki ne ọ gba ni hin. A ma miẹn ne ọ guan yọ. You can imagine that. Vbene ọ ni ye, iran sẹtin, ọni ma ka bọ wẹ egbegbe vbene ọ cultist. Iran sẹtin ẹtin Osanobua, iran sẹtin. Ọ te vbene ọ zẹ do na, wa kho vbe họ. Vbene ọ ya zẹ do. Iran sẹtin ẹ. Sa? Ovbi ye kori ọmọ ẹhin. Ọni ma wẹ egbegbe vbene ọ ghe cultist, ọ te wa je vbene ọ ghe emwi na kọ ye ẹvbo. Ọ te a tuagbe, ọ te do tuagbe, ọ wẹ iran tuagbe ọ fian. Iwe vbene ọ ghi ye na, because Ẹdo mẹ ke guan rre na, vbene ọ i wa ye na. Wẹ gha, ohan gie ọkpa ye obọ gbe wẹ, u mwẹ na, ọ ma yan wa miẹn, odukhunmwu, hello. Come on, hello. Ọ ye wọ. Mummy Iyore Atọkpẹ. Isẹ, isẹ. Wa tọ. You know where I be. Ọ ye no gie. Kọ wa kha. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ gbe, I wa ghe wẹ vbe life more than 5 years to 6 years now. Yo, wẹ sẹ. Wẹ ne wa vbe tọ wẹ, mummy. Wẹ sẹ. Wa tọ. Ẹdẹ wẹ vbe share. Ẹse wẹ ghi gbuẹ. Isẹ, isẹ. Isẹ o. Ẹ o, mẹ rre Morocco, mẹ rre Morocco. Eo, wẹ, e cultist wẹ vbe a khin wẹ kevbe a rre Morocco. Eh? Iran vbe rhie mwẹ ba ẹre, eni ya vbe ye, mẹ wa vbe a khin, iran rhie mwẹ ba ẹre, ọ ya mwẹ vbe lẹ kpa vbe owa. Eo. A force mẹ rhie mẹ vbe yọ. Eo, ye, wa bẹghe nene emwi na kha. Tracy gha nọ, because imẹ wa kaka, imẹ kakabọ ghọghọ wẹ a ba ban dẹ, okpẹvbo lo, ehẹn, akpawẹ te imẹ mwẹ igho na, imẹ a mu igho ne iran wẹ okpẹvbo lo wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹse o. E vote, a khian ya sa ẹse na support ẹre. Ọ wẹ ẹse kakabọ. Ma vbe hẹ te vbe ye owa na. Oya ni ma vbe gbo, oya ni ma vbe gbo for many years. Ka mẹ tuẹn ọmwa ne iran vote na, ne ima ya wẹ. Da dọghẹ ka mẹ tuẹn everybody. Everybody, I vote, wa vote ma vbe ise le mọ miẹn. But wẹ ma vbe kpa ọmwa wa wẹ ke lẹ. Ẹ o, ah, wẹ nọ rre Morocco, mẹ o, mọ. Te ẹmwata ne emwi mieke na ma nuẹn. Yes o. Ẹ o, mummy, isagiẹn rrọọ mọ, but ẹmwata asọn, asọn ye na isagiẹn rrọọ mọ, but ẹghẹ ne iran te wẹ ne iran, ẹghẹ ne iran te wẹ ne iran gbe ọmwa wa, ẹ i na wẹ because uwa force mwẹ rhie mwẹ yọ, I ma sẹ rre wẹ ne deba, eni ya ya mwẹ ya zẹgiẹ gualọ igho ye mwẹ na ya mu mwẹ kpa la ẹgbo. Iran te gie wẹ nẹ wẹ ne u ya gbe ọmwa wa. Iran te gie mwẹ nẹ, but I na wẹ ijo, so iran na gha khu mẹ khian, emwa ne erha imẹ yọ, I vbe a khu mẹ khian. Erriọ wa ye. Erriọ wa ye. Erriọ wa ye. Erriọ ye zẹ. Erriọ wa nọ, ọ ma to ghe, ọ ma ta wa ta nọ. Ọ ma to ghe. Erriọ wa ye zẹ. Ije, vbe erha na gbọn na wa nọ. Eni kpakẹka. Eni emwa kpakẹka ne imẹ vbe a mu ohan ke ẹghẹ ne a de wẹ, iran gha rrie Ẹdo ne iran gha rrie owa nẹ, odẹ gba re zi imẹ, ima, eni ya mẹ vbe a rre zi wẹ ya I gha rrie owa, emwa ne rhie mwẹ ye okọt vbe ẹghẹ ne eni a si ẹ, imẹ a vbe a rrie owa nẹ ke ẹghẹ ne a de. Cause ẹgbo ma gele zi vbe zi imẹ ne ya ke rre odẹ. Avie emwa ne iran gbe wa vbe, avie. Avie emwa. Avie. Avie. Ne iran wa rrie owa iran vbe gbe kpa. Ne imẹ miẹn, ọ bun gbe. Ọ bun gbe. But, ọtiẹn Osanobua, okpẹvbo ọ hia etian bọ nẹ. Ẹdo, Ẹdo i wa na khin na. Kai. Ẹwẹ do na gie uko abi nọ rhie yo. Ewe, emwa imẹ, avbe ọse imẹ ni bun ni die owa ye na, iran bun. Heye. Wẹ a vbe ẹvbo ne iran gha rre owa vbe December. Iran wẹ ẹvbo ne ọ gha rre owa ẹgiagie. Ewe. Ewe, vbene uwẹ ye na, wẹ a ti wa rre kere ye ogie asọn. Ọmọkpa rre do nọ wẹ ọta. Ọmọkpa rre do harass wẹ, nothing. Wa do guan ye vbe court, u rre court sia, do rrọọ ẹre. Ẹre. Vbene a wa ta na, na ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ emọ, ne emọ ne owa ne odẹ ne ke na kie ne emọ, ne da de emọ ne te ya gie ẹwẹ rẹ ne ya tie owa. A gha miẹn gha vbe court wa do ta, uwa go stay, ẹ do tota odukhu. Eke ne I na vbe a winna, eke ne I na vbe a winna, ọmwa ne ọ vbe rhie iwinna mẹ, ọ vbe rhie mẹ ye court vbe ẹghẹ ne I ba wẹ iwinna lele. Wa rre ototọ. Aduma na kue yi yan re, wẹ te lele iran winna, a wa wa. Iwinna, iwinna, iwinna. Emwa na vbe a miẹn ikua gie ẹghẹ kherhe. A governor gha ho ne ọ kakabọ ye iwinna, governor should go and checkmate the communities. Ọ ya vbe ọka gele ya sẹ. Iran ni winna lele rre emwa, iran ma na rre emwa, iran rre emwa, iran tama, iran gbẹnnẹ ye otọ. Ah, ẹ unu eba sita na, ẹ na emwi ne ọ sunu. He should go and checkmate all the old Okagele in the communities. Okagele na rrọọ. Okagele na rrọọ, ọzẹkpọ gie eva ghẹ rrọọ. Vbene ọ check ya fẹ. Ẹ o, ọghọ ni vbọ, Okagele ẹrọ ọkpa ẹrọ nọ free, a wa wa. Iyi, that is dem na Okagele yi. That is your youth chairman. Ọ na Okagele vbe Ẹdo nia. Vbene a miẹn iyogha, vbene a miẹn iyogha, a miẹn emwi rhọba vbo, a miẹn. Vbọ si ẹre na wẹ ne ọ ya check ẹre, vbọ si ẹre, you only understand emwi ya. Iran give the youth, because after Enogie, ọdiọn wẹ, Ọghe ẹvbo, iran the next person na ẹtin gue, na, ne iran command, iran give rules wẹ, ẹ tẹ ẹtin te vbe, ẹ tẹ ẹtin, baba Damiọ. Iran viẹ osisi ne boys ne iran ya khọn, ne iran ya wẹ. Ẹ tẹ ẹtin te gue Ọkaghele. Ọdiọn wẹ, Ọkaghele winna lele. Yes. Ẹvbo ọghe Ọkaghele, Ọkaghele deba ọdiọn wẹ dọlọ ẹvbo yi. Vbe ọ ya deba ọdiọn wẹ dọlọ ẹvbo yi, a gbọn odẹ zẹ, a gbọn uhunmwu ẹre, a gbọn ukpo ne ẹvbo la rre, a wa fi obẹlẹ ya lele ẹre ya. Yes. Ẹ winna Ọkaghele, Ọkaghele do viọ ẹvbo mwẹ obọ, a ya winna nẹ, but na hi je na. Believe wẹ ẹmwẹ na ta na, e ma na close, ya close nẹ sin, kpe ni kia rre live video. So, ẹ hi eve, yo ne di o wo ni a danmwehọ. So, ẹ hi vberriọ, e governor gha ọnọ kakabọ. E live video ọkpa rrọọ vbe TikTok, na na TikTok gbọ na mwẹ, never. Ito wata wata. Ẹrọ. Ọkaghele, governor gha ọnọ kakabọ ye winna, she go and checkmate all those avbe Ọkaghele ya ne rre community. You are very correct. Very, very correct. Because obian, avbe emwi na ye, ọdiọn wẹ vbene ọ ye. Ẹmwẹ mwẹ ọ ye hẹ wẹ. Ọdiọn wẹ ma emwi rhọkpa. Okay, ọdiọn wẹ ẹvbo ma emwi rhọkpa vbe Ọkaghele. Ọdiọn wẹ gha kue guan. Wẹ ma bẹghe, imẹ ma ta kpare ba, emwi ne ọ sunu vbe iran tie iya nọ. Ọdiọn wẹ emwi ne ọ sunu vbe iya nọ. Ọ ma, egba ye sisi wo vbiẹ rẹ wa rre. Ọ sẹ na miẹn majority of them. Avbe Ọkaghele na ya mwẹ osisi. Iran hia. Ẹtọ wa kpọkua, ẹtọ wa kpọkua. Okay. A ya gba yu vbene a gbalẹ eku erhan ye uhunmwu, a ya mu erhan Ọ wa kpọkua, ọ wa kpọkua, ọ kpọkua. Kpọkua. They should go and checkmate them, all of them. Okay. All of them. All of them. A na wẹ okay, ọna rre court, ọna rre court, ọna rre court, ọna rre court. Normal, but wa do, wa kakabọ, na wa do cool Ẹdo, wa kakabọ. Ọ na do a emwi community. Yes. You are very correct. Ẹ wa nọ. So, Sam Nice, thank you. Ọlọ́run ya tian winna si mwẹ, God will bless you. Ama mi, nọ ghi winna ghi rrọọ, nọ ghi wẹ winna ghi rrọọ. Awa. Ọ, wa yọ rre vbe owiẹ. Ọ rrie community. Nọ guan, nọ ma guan sẹ vbe community, a wẹ ne iran gbe wa. Nobody. Ivbi Osa kpa ilo. So, governor gha ọnọ kakabọ ye winna. Governor gha ọnọ kakabọ ye winna. He should go and checkmate all those Ọkaghele and their vice. Vbene Okpebholo na wa ye na. If Okpebholo na de gbe rule another 4 years, my brother, iye mwẹ, ẹvbo na khian khian ẹvbo na na. In fact, wa yọrre ovbi Oyibo a wẹ ko, wa, o mudia ọkpukpo, wa, nothing will happen to you. Nothing. Ah, imẹ na hia gbe, I ma yayi, I ma te yayi kakakakaka. Ẹdo na wa do khian, wa do ghe. Ẹdo security system wa. Cultist esu nọ, emwi esu nọ. Very evil and darkness. Very evil. Ọ wa rhie life wa, wa nọ debọ, te wa destroy life wa. Ọ destroy, ọ destroy emọ ni bun. Ọ destroy ivbi Ẹdo ni bun. Mummy, vbene ima la, ima, vbene ọ more than many cultists ni rrọọ, iran ni bun ghọghọ na wẹ emwi ne Okpebholo na. Iran wa ghọghọ kakabọ, because there is no peace of mind on it. 90% of emwa ni rrọọ iran ghọghọ. They don free from bondage. Yes, na, there is. But emwa ni bun nọ ye vbe free, nọ ye vbe free, vbe iran ye vbe notice, ẹtin vbe ye otọ, lotọ vbe la ẹvbo ebo. Vbe iran ye vbe sẹ nene ẹvbo ebo ni cultist ni iran ya practice. Especially the Europe. Very useless life. Very useless people. A lot of them like that. Isagie dan. Usun emwa ne gbele ma wa nẹ ni khin. Ẹrerẹ iran ma ghi gban nọ because Isagie ne iran gbe ọ wegbe sẹ. A lot of them like that. A lot. Isagie ne iran gbe nọ, Isagie ne iran gbe nọ, a lu iran. I wa tama wẹ, mẹ ghi la ẹvbo na, 9 years, 9 years, ma ko ni rhie do. But obọ mu egbe na wẹ no yet stay. 9 good years, since 1996, I ya lẹ ẹvbo. Iju owe nu ẹdẹ. 9 good years. Iye vbe ni iran te ya wu, iran wu ni ẹre. My mother. Imagine. We no cast sẹ ni hin o. Iye mwẹ na do khian ọma, iye mwẹ ne ọ via leke. Iye mwẹ na do khian, mẹ ghi sẹ ọma, iye mwẹ na do. I ghi iye mwẹ na, I na viẹ kua, iye mwẹ na do khian ọma. My mother was old. Yo. Jesus. Cultist ni a te do too much gbe ọkhọrọ, ogida, olia, egọ, asoro. The thing was so bad. Ọpa. Sapele Road. Sapele Road. Was so bad. Iwe de ni a do si ami wa gbe bọ ma bi Satana market wa. Ọtiọnrẹn ya gualọ rre, wa ma miẹn iran na wa fiẹ. Ọ ye te imẹ wa ru egan, ọ ye te wa ru egan, egbe mẹ ye uwu khian mwẹ. Ẹ wo na do khan mwẹ. I ma miẹn iye mwẹ vbe aro. I ma miẹn iye mwẹ. Ẹ tó pa wẹ na wa the ticket. 2020. Na wa the ticket. 2020, baba. Iye mwẹ gele, gele, ah, ina iye mwẹ. Mudia, mudia nọ vbe guan, wi iye. Ina iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ na ghe mwẹ. Iye mwẹ, ah. Iye mwẹ rre, na wẹ rre. Na wẹ ma ru ni mẹ rre, wẹ ma ni mẹ miẹn wẹ. Wẹ wa ta wẹ, iran wu. Ẹre. Ẹna iye must be. I wa miẹn iye mwẹ fo. Ọ wa rre 4 months iye mwẹ na wu. Jesus. Ọ wa rre 4 months. De te I na miẹn wo. Yo. Ọ wa rre 4 months, I wa sẹ owa, wa ru ke nẹ. Iye mwẹ na wa call mwẹ, ọ ru ukpẹdẹ iye mwẹ na wu. Ma wẹ wa gu, ọ ru ukpẹdẹ iye mwẹ na wa vbiẹ, ọ ma rriọ. Yo, every day, every day, every day, ya ye. Ọmwa ne ọ mwẹ ye, body ye, ye se, wa mwẹ ye, ye gha re nẹ. Wa mwẹ ye. Ọ vbe mwẹ, ọ vbẹ mwẹ, brother kpa, eri iye wa vbe ya suẹn. Iye wẹ ne ọ ghe gberegbe la do. Ne ọ wa rre ẹvbo ebo. Eso te iye ya winna yọ, ne miẹn aro ya die do. Na wẹ, ah, ah. Egbe ọnrẹn dun nọ ke kpa. Mẹ nọ kpa vbe 19, mọ mi yere, 2023, 2003 mẹ do yo owa. 2003, iwe gba aro ya yo owa. Iwe gba aro, ẹ ya yo owa. Ẹvbo ebo na do khan mwẹ. Iye, mẹ wa mwẹ iye, iye mwẹ vba o. I vbe ya okan. Ẹ ya gbe ẹkpo, ẹ ya rrie owa. My mother was not happy. But ọ vbe bẹghe nian, de te ima yo owa, ẹ te a regret ẹte ya. Ẹ te a, okay, I wa kpa owa rre, ma miẹn iye mwẹ, okay, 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 iye mwẹ wo, bẹrẹ mwẹ, ẹ kẹ na do. Eh? Bẹrẹ kẹ na do, bẹrẹ, ẹ kẹ na do miẹn. Iye cultist wa change mẹ do. I ghi miẹn iye mwẹ ma ti ghọghọ, I ghi miẹn ọnii na vbe, I na sikẹ ọre. Mummy Iyore, Mummy Iyore, I te ọnii a rrie owa, I te ọnii a rrie owa, Ọmọze yọ, I wa ye na ni ke gualọ ni vbene a ya rrie owa ẹre. I te ọnii a rrie owa. Te ikpẹ nẹ vbe odẹ. Eo. My brother, wa yo owa, I tama wẹ. Wẹ n tama wẹ na, wa yo owa. Iye mwẹ khian, iye mwẹ khian ma nẹ kakabọ. Wa yo owa. Rrie owa. Eh? Ẹ ya, udun wa ni ẹ la ọ. You understand me? Ẹ la ọ. Ọmwa ne ọ ke la ọ. Ọ gha vbe na sẹ, ẹ la ọ. Ẹ o, mẹ dẹdẹ ghi yo odọ ni, ogida vbe odọ, mẹ dẹdẹ ghi yo ogida vbe odọ ni. Iye ra mwẹ o je. Ẹ la ọ, wa la ọ. Avbe ẹvbo, avbe ọmikpia ni bun nọ ye owa. Avbe ẹvbo. Eh? Ẹdẹ na like court, ẹdẹ ra wu. Ẹdẹ na la, ẹdẹ na like court, ẹdẹ ne uwa like court, ẹdẹ rọ wa wu. Ẹdẹ rọ wa na, ẹdẹ nọ de la. Oje. Ẹdẹ na la, ẹdẹ ra wu. Hai. Ọ wẹ ne ọ ma gbọmwa vbe oku, ẹ vbe court khin. Ije mwẹ o. Ima ya regret ẹ, ima ya regret ẹ, ima ya regret ẹ. O, eban uwa do gban nọ, e o. Idan yesterday, wa wẹ se, mota, wa wẹ se o. Ah. Forever nọ, every night in and out. Ẹdẹ na deba ni, ẹdẹ rẹ wa wu. That day was a curse. Ẹdẹ, it was a curse day. A curse, you know. It was a curse day. Ah. Ẹ dagbo. Ẹ dagbo. December 6. December 6. Wa do tuẹrẹ ye otọ do. December 6, 1996. Ẹ mẹ la o. December 6. Ẹ o je. Now, that December 6, ẹ wa gba December 6, ẹ I wa hate egbe mwẹ. That day ni, it's a curse day. I just hate myself. Ẹ o. Iveve, that very day, ẹdẹ rẹ gbegbe. Iye no gie. Mummy Iyore atọ kpẹre kọ ire. Sẹ wa tọ vbe iye mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Mẹ ne ọ gha du wẹ. Mẹ ne ọ gha du wẹ. I wa du wẹ owa. I na mẹ na si mu na ẹse ya. I na gha rrie Abuja na gbe wẹ fua. That same 96 ni iye mwẹ na wẹ, That December ni ya to tọkpa. Iru efa, phone mwẹ wa tọn. Phone mwẹ tọn. Ebe ni mẹ ya kpa ẹbọ ọmwa, mẹ ya kpa ẹbọ ọmwa. Visa na ni nọ, ọmwa na rhie picture ọmwa ni na rhie ọghe mẹ nọ. Ẹ ya la France. Ẹ o je. Igho rẹ rẹ, je mẹ khian owa re. Iju na khian owa. Ọ khian owa, igho gie owa, nọ igho gie abọ, ọ khian. Ọ khian. Owa ni nian, wa ra long vbe, wa ra long first. I long first. Ẹ o je. Ẹ o je, rhunmwuda cultist. Rhunmwuda cultist. Ne uwa kue wa rhie vbe kọbọ ẹkpo ni. Ẹ o. 18,000 naira. Mẹ wẹ 18,000. Wẹ 18,000, kue ẹdẹ si 18,000. Mister Okpẹ o, akhuẹ. Ah, ẹ o je. Ah, egbe ya wa wọ mwẹ Osanobua. Wa ya wẹ ẹse, a ru uwa gban nọ nẹ, Osa wẹ ẹse. Amẹ gha rrọọ, Ẹdo gha furre. Ọmọ ne ọ ma he deba ghọghọ, ọmọ ne ọ deba, ọmọ ne ọ ma he deba, you are blessed. Ọmọ ne ọ deba court, you are blessed. Eo. Ọ wa deba nẹ, you have dined with the devil. Your life is finished. You have ruined your life. You have ruined your destiny. You have no more life. You are dead and you are dead walking. Ọ ya ni wa rrọọ, ọ ya wulo ne ima, ima ye khian kẹkan. The grace of God na ya rrọọ. Wa ya ni wa rre cultist, wa wulo nẹ, uwa i wa khian kẹkan. Wa wulo nẹ, ima wa khian kẹkan. Any day can be any day. Ẹvbo na wa gu ima ya. Ẹvbo na wa gu ima ya. Ẹvbo na wa gu ima ya. Ije mwẹ o. Wẹ wu nẹ. Emwi ne ọ ya kha wẹ. Wẹ wu nẹ, mẹ ma wu. Everywhere wa rugged, Baba, na you are gone. Emwi ọ ya kha na, any day can be any day. Wa rre do, any day can be any day. Hey, Mommy Iyore, any day can be any day. Any day, any day, my circumstances or surround the cultist na ma hia deba na. But Osanobua ne erhunmwu, Osanobua rhie ẹdẹ ne ọ ta nọ mwa. It can happen at any time. When you least expect it, ọ wa sunu. Anytime. Iji. Anytime. Eyo ye. Any day can be any day. Brother Julius, wherever. E Julius mẹ bẹghe na. La du rre vbe tuorre. Tuorre, tuorre ghẹ. Ma na eje na. Saba wẹ ẹse o. Ẹdo gha furre o, Ẹdo gha furre, Osanobua, ẹnika. Isẹ, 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 isẹ. Ẹdo gha furre, wa ya gha zẹ owẹ gie, wa ghi mu okiekie nọ ẹvbo. Isẹ. Ẹ uwa ni tọ uwa ye ye, ẹtin Jesu ne ogie, ẹtin ẹnika, ẹtin ẹdẹ ne ọ mu na. Isẹ. Ẹtin eni wan sẹ, ẹtin ediẹn do asọn, agbọn gha ma wa ne bi o. Isẹ. Ọbalọ ne uwa miẹn vbe ẹghẹ owiẹ, wa ghi miẹn vbe ẹghẹ ota ye ye. Isẹ. Isẹ o. Ah. Isẹ. Egbe wa wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ije vbe ote wa lighi fo. Owa ne mose mose, owa ne mose mose. Kudos to Okpebholo, kudos to Okpebholo. Kudos to Okpebholo. Yeah. Okpebholo, Governor of Edo State. I want wanna see for now. Isẹ, isẹ, wa si wan nokpẹ o. Governor of Edo State, wa si wan nẹ, wa ya si wan. Wẹ ne ọkpa ya si wan, wẹ do. Okpebholo, Okpebholo, mu wẹ gbe otọ. No ya wa. Okpebholo dọlẹ do yo. No ya wa. Wẹ suẹse. Ya wa nọ de. Okpebholo mu wẹ gbe otọ. No ya wa. Okpebholo ne do dọlẹ do yi. No ya wa. No opponent. Okpebholo mu wẹ gbe otọ. No ya wa. No ya gbe. Enikaro gie Okpebholo rre. Oh, enikaro gele gie Okpebholo rre. Erriọ ọmọ ne ọ ba khare. Ọ wẹ enikaro gie Okpebholo rre. Enikaro gie Okpebholo rre. Ọba tọ kpẹre. Isẹ. Ne ọ ma eni, ne ọ ma Okpebholo do ghẹ e. Ọmwa ne ọ ma Okpebholo do ghẹ e o. Ne ọ ma Okpebholo do ghẹ e o. Okpebholo eni mo se wẹ se. Ne ọ ma Okpebholo do ghẹ e. e, do ghẹ e. Adẹghuma na tie okpẹvbo, wa do ghẹ o. Do ghẹ o. Na ma okpẹvbo, do ghẹ o. Do ghẹ o. Okpẹvbo ghe ni Mose, do fi werriẹ. Ah, okpẹvbo mwẹ, wa tọ. Okpẹvbo ne uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ. Emẹ do uwẹ sẹ. Emwa ni te ka deba court, iran wẹ iran repent nẹ, iran wẹ uwẹ sẹ. They are all here tonight. Iran wẹ uwẹ sẹ, iran wẹ bondage na do free iran. Iran wẹ ẹdẹ na deba court sẹ, iran wẹ uwu nọ. Iran wẹ te uwu wia lele iran, 'cause any day can happen. Okpẹvbo, you be papa. Okpẹvbo, you be papa. Eh? If you are, Erriọ ye. If you are a member of cultism and you are here, you are watching us, please, you better try your best to go and renounce. If you have any tools, any gun in your house, better take it to go and meet police. Renounce so that your life will be free. Just quick, you understand? So we give you long life. Okay. And when you renounce, make sure you don't stay in your area where they know you. Tobọ wẹ gu police, tobọ wẹ mu nian, tobọ wẹ mu gie government, ne u mieke na miẹn uwu wa gha cultism vbe ro Ẹdo. Change environment. Go and give your life to God. Iran ẹmwẹ a, iran rọ. New life. Forget about those useless journey. Vbene destiny wa ya fi werriẹ, wa nọkpa ma ghi zẹ owẹ gie. Iran ni wulo ye zẹ, a i sẹtin ka. E life ni khin. Iran bun gbe. A sẹtin ka o. Ẹdo, Ẹdo, iran ya ni rre emwa nẹ, iran khin, iran repent nẹ. Iran wẹ a ma meet ẹre. Mẹ ma dẹ deba, mama, mẹ ma wu. Mẹ ma deba, mama. Mẹ ma wu. Mẹ ma dẹ, vbene iran yan mwẹ sẹ. Ẹ o, ma deba. Vbene iran yan mwẹ sẹ, mẹ ma deba wa. Ẹ, ya te vbe yan wẹ nu do deba. Aye wa yan mwẹ wa bu mwẹ a die wa, iran wa do a yan mwẹ wo, wẹ na wi mẹ, yo mẹ wọ mẹ deba. Ẹ, iran na wa vbe do a yan wẹ wo wa nu do deba. Ẹ na, ya toast ọmwa na, ya put ọmwa na. Yes. Na do yan mwẹ, ọkpa wa bu mwẹ a dọ na do a sunu obọ, wẹ zo na meet wa rrọọ, ẹ na te oghi rrọọ na wi rrọọ. Ekhue na. Wẹ ne ọ wa kpa ẹto oghi mẹ ye. Abẹ ye mẹ wa ni khin. Ẹ o, eju ghi mẹ ghi ya. Mọmi Iyore. Eju ghi mẹ khin, ẹ iran ti mẹ. Mẹ dẹdẹ rrọọ awuawua. Iran wa te do rinmwian mẹ vbe owa. Ọnii wa bu mwẹ a dọ wẹ na zonal meeting, na mẹ rrọọ, vbe ọ vbe tie, vbe a vbe tie zonal meeting. Mọmi Iyore. Isẹ o, isẹ. Iran nọ rinmwian ọmwa vbọ, iran nọ rinmwian ọmwa la ọvbe uwẹ ne viviẹ ka tọn ẹko yọ. Ọtẹn mwẹ, idanmwẹ, ọtẹn mwẹ. Ẹyẹ mẹ. Vbene u rrọọ na, vbene u rrọọ na, ki ya rre wẹ na. Ẹ lele iran mobọ, ẹ lele iran khian, ẹ lele iran mobọ. Mẹ vbe rre owa ma wẹ te imẹ a lele iran mobọ. Una lele iran, una lele iran mobọ. Vbene I ghi rre Canada, Canada gha ke a lele iran ya mobọ. Saba wa ni da wa gbọn. Iran bẹghe ogun iran mobọ, iran bẹghe, una gun iran no picture, iran follow up wẹ, iran believe wẹ, ẹdẹ ne iran gu wẹ, iran believe wẹ. Mẹ vbe rre owa ma wẹ lele iran mobọ. Innocent iran gbe sẹ, innocent iran wa gbe sẹ. Mistake identity, ọ bu sẹ. Agbera vba nẹ. Iji mi. Irika ya khian mu okhuo nọ mwẹ, I mu okhuo nọkpa nọ rre cultism. Hello, mommy, mommy Iyore. Ghe mwẹ ye. Kọ ye first time ya hin odukhunmwu na, khin mẹ hin odukhunmwu dẹ. Ẹ ye. Ẹhẹn. Emwi ne I ho ni ta, ne brother ni ta ban wẹ, ne iran ya submit a weapon ne ọ gu iran vbe ọghe police. I ho ne u ye ẹtin ne enikaro rhie nuẹn, wẹ emotan. The first emotan ne ọ ka rre, wẹ ọ werriegbe rre na do ma rẹn, enikaro rhie ẹtin ni nuẹn. Send a message ni gie okpẹvbo ne ọ tama iran wẹ, anybody ne ọ do submit anything, ne iran ghẹ arrest ẹre. Ne iran ghẹ ye ẹmwẹ ya gbalọ. Iran arrest iran. Iran kpa wẹ jẹ. Ọ wa ye ohiẹn ọnrẹn wa dee wẹ, ẹ i te khin, ma ho ni ghi deba ghe emwi ne ọ te Iran arrest iran. Ẹhẹn. Ọnii ho ni ta ye, wẹ sẹ. E wẹ sẹ je. Osanobua deba ruẹ. Isẹ je, wẹ sẹ. Iran mu iran o, iran arrest iran. La ọtẹn mwẹ, la educate mwẹ more because gi mẹ wa dey interested. That means ẹ ma wẹ na gha gua vbe ọse mu ebo. Wa i gu lele emwa ta obọ. Ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma, u rre cultism, wa gu lele emwa ni rre cultism obọ. Mọmi Iyore, gu ma understand, gu ma understand. I ho wẹ ne ọ clear mwẹ, like, ọse, ọse, ọse kẹkan. Ẹyẹ, a ye Bokani and Vikings, different, different, iran bu nọ rrọọ. Ma miẹn, iran na bẹ miẹn wẹ miẹn ọmwa ne ọ rrọọ. Ya believe u rrọọ nẹ, iran picture wẹ, a wẹ iran picture wẹ. Okay. Iran understand, iran picture wẹ nẹ you are gone. And then okhuo a gha rrọọ, they'll come for you. Ọtẹn mwẹ ne imẹ si vbe accuse mẹ nẹ, wẹ imẹ rre ye. They'll come for you. So, wẹ ti ta, wa wu rrọọ, we believe you, they will just, because they always see you and them. Ọ accuse mẹ nẹ, wẹ imẹ rre. Wa gu lele iran khian. Accuse mẹ nẹ, wẹ imẹ rre ye. They can kill them at any time. Una no ye rrọọ, ọ vbe nọ ya sikọ ẹ. Publicly. Bẹghe, wo vbe iju avbe arrọọ, ọ mwẹ vbene ọ ya sikọ ẹre. A vbe kie ọkpọ owa nẹ. Because ohu iran ya rre, iran si emwi nẹ. Okay. Oh, even iran ni gbele ma, a rẹn iran. Ma understand me. Iran mẹ pusha na. Even vbe ọtiẹn ọmwa rrọọ, a i ku ewe ne ọ la ma wa. Iran mẹ pusha nian. Gie evba khian ya ọnrẹn. Ba di mẹ yọ, ba di mẹ, ọ la wọ wa, ẹ la wọ, ọ la wọ wa. Ba di mẹ yọ, ọ mwẹ ni a mu mẹ si. And then iran mu wẹ ji. Ọ mwẹ ni a rhie mẹ ji, ba di mẹ yọ. Ah, then iran mu wẹ ji vbọ yi. Ebusha mẹ wa khian, u mọ khian wa ya gbele emwa wa. Ẹ ya wa te mu mẹ ji, mẹ ọrriọ na ya gbe ọmwa wa. E position na ya gbe ọmwa wa, wẹ ya te wa mu wẹ ji. Ní Ebusha. Because mẹ ya wu mẹ wa de ati. Ẹmwẹ na ya wẹ, okay, ẹmwẹ. De tu wa wẹ ẹmwẹ. De owẹ wẹ veva u wulo, u ye vbe amwẹmwẹ. U vbe miẹn ọmwa nọkpa ne ọ sa amẹ nuẹn, wa si khian vbe otọ. Akpawẹ te u wu iwinna ni, agbọn i lọghọ wẹ. Ah, ivbabọ ọ fi ẹkun lele emwa ni tama wẹ ni. Ijimi, iran wo wẹ ya Ebusha, uwa Ebusha ma na gbọn. Mummy Iyore, ghe te imẹ like presentation wẹ, ghe ne u do wẹ ghe imẹ na die emwa na. I record, imẹ emwi ne I gu ọmwa ghe ne ọ record. Okay. No, irọ, I ma deba, and I vbe mwẹ emwi ghe ne I gu iran sinmwi, emwi ne I gu iran ghae, nothing like that at all. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo sese ese kẹkan, ẹ i khin. Ovbi esese ese, ovbi Ẹdo, ovbi ogbe, ẹ i khin. I ma deba court, ọnii ọkpa ẹwa khin. Even Asigidi, Ọsọkpikan, I ma deba, ne u da ruẹn ghe odẹ ghẹghẹ ne ọtẹn mwẹ na ta na, ẹghẹ ne ẹvbo ya la ẹvbo ebo, iran la ọvbẹ na, ọ travel a rrie ẹvbo ebo. You know, ghe odẹ ghẹ ne irẹn ta na, ọ travel a rrie ẹvbo ebo, eso ya rrọọ, eso ghe ne ima mẹtin la ẹvbo ebo, maybe nene ọ rre owa, you know, but I ma like, ghe ovbi ogbe wa khin, ghe ovbi Ẹdo, ghe ovbi esese ese. So ghe emwi Ẹdo ẹ i like, and Mummy Iyore, ghe ovbi Ẹdo okpokhuo khin, you know, wẹ sẹ kakabọ. Ọ si ẹre ne I na sikẹ emwa na, if not, I mwẹ emwi ne I ru and a lesson ghe ne ọ rhie rre vbe na, ọ de very educative. Ẹ i na deba ne I na rre emwa na. Ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ kakabọ la, ọ continue deghẹ ọ ye rrọọ educate ima. Wẹ ghe talent, you know, every day. So avbe rẹn vbene a ya khian egbe, egbe ẹvbo ghe ne ọmwa mẹtin gu vbe a mu obọ, you know. Eh? Ẹdo ọdiọn, ọtẹn mwẹ. Iran bu nọ rre emwa, iran ọkpa, Satan ni kẹ ne iran vbe lare, wẹ ne iran mu ye Ebusha nọ rrọọ. Lare. I ma ghi ye ne wẹ tẹ mwẹ ne uwẹ ghi. Lare tẹ mwẹ ta, wẹ mẹ kẹ wẹ ya Ebusha ọmwa rhọkpa. Wa bye bye o, ovbi ọkhẹn khin oye. Wa bye bye. Mummy Iyore, asọn, I ka vbe ta ban vbe asọn a ye na, ye te to ghe. Ẹghẹ ne iran te ya wẹ, ya te suẹn gbele ma wa. Mummy Iyore, bye bye o, akuẹ. Bye bye, bye bye. Ya lovbiẹ, wo vbiẹ ọkhan yẹn. Ẹgua. Ohan kevbe gha mu mwẹ vbe obọ ọkpa, ọnii vbe rrọọ. Ọmwa ne iran te vbe khama mwẹ ne iran gbe wa vbe ẹghẹ nii na te point ẹre nẹ, but ọmwa nii na ma ru mwẹ emwi dan dẹ, ọ keghi vbe deba imẹ ẹghẹ ne ya vbe a gualọ iyobọ. So, eni ya wa ya mwẹ wa, I na wẹ, I te ya gbe ma na wa, eni ya ya mwẹ wa lẹ. Asọn mẹ ya lẹ kpa wa rre na, ẹ ya dela ẹgbo. Okay, iran na ka ya ma wẹ vbe avan, ọmwa ne uwa gbe wa, iran na ka ya ma wẹ vbe avan. A gie picture ọghe ma mẹ. A gie picture ọghe ma mẹ nẹ, wẹ, a gie picture ọghe ma ma nẹ, wẹ ọna mẹ ọ khian fi okpia na, mẹ ọ khian ya fi ẹe vbe a sẹ evba. So, I wa ghẹ na wẹ okpia na, irẹn vbiẹ ẹre kakabọ, I vbiẹ ẹre, I ma iran ma ru mwẹ emwi dan. So, eni ya wa ye na khama iye mwẹ, iye mwẹ na wẹ, a wa gualọ igho mẹ ne I ya kpa, ne I ya kpa la Lagos, I na kpe 1 month vbe Eko. Ke do la. But wẹ ghi kpa, iran ma tie wẹ, wẹ uhunmwu na gie wẹ, o ma ghi yo. Iran ma tie phone wẹ. A gha gualọ imẹ na, a wa gualọ imẹ kakabọ, a gualọ mwẹ wẹ buẹ na ghi ru, a gualọ mwẹ. Wẹ ne wa dẹ line wẹ yọ. Ẹ na i wa dẹ SIM card, I ma i gha lu line ni, erriọ ya do fo, erriọ ya so a forget, forget, forget. So, mẹ ma i rẹn vbe na, if I mẹ ni, mẹ ghi rẹn vbe iran, ma i ni erha agbọn dan, erha agbọn. Ne iran gua, avbe dan nọ change destiny ọmwa. Destiny wa bright, wa la vba ni nọ wa dark. Very useless society dan. Secret cult nọ bring ọmwa down. Nọ gbe career ọmwa. The name of color. Wa gbe career ẹ to, wa gbe darkness jẹ to. It was the last 2 years ago, abi 3 years ago, ọmwa gha ye ẹwe black, abi 2 years, iran wẹ cultist nọ, ọmwa gha ye ẹwe red, iran wẹ cultist nọ, vbe Ẹdo, iran sẹ wa fiẹ. Ọ ma make sense na. Mẹ i gha ke dia ghe, ọ gha mu mẹ ke dia ghe owa. Iran gha mi nọ ma, within 2 days, iran gbe ọmwa ni nọ. Iran mi nọ ma before 2 days, iran gbe nẹ. Iran gbe nẹ, iran must gbe. Iran mi nọ ma. Wẹ te iran te rẹn ẹgbotọ. Ẹ wa nọ. Ọmwa ne iran te rẹn ẹgbotọ nẹ, iran mu. Unless ọ wa lẹ arigwe. Ọ wa lẹ arigwe. Ọ wa lẹ arigwe. Wẹ ne iran gbe iran, Igwe ma lẹ iran sikẹ owa ẹre. Any local restaurant or beer parlour, iran ya tota ye evba ne iran khọe. Iran khọe. Iran khian gbe ọmwa wẹ iran ya tota ye area evba. Area evba ne iran rre evba ni, maybe in a beer parlour, ke na ki cigar iran rre evba ni. Ma understand? Iran khọe. Wẹ ọmwa ni dey important. Ẹ wa khọe. Important personality. Iran khọe. Ọ wa drive, the motor wa ya rre. Iran ya vae, iran ya give ẹre. Ọ, ẹdẹ ne iran ro, ẹdẹ ne iran ro, iran mu motor, iran stroke, iran fi ẹre khian. Anybody ne iran ghi rẹn nẹ, ne iran, ne area point wẹ ọmwa vbe iran na ghẹghẹghẹ, iran phone, iran ye phone. So so person, so so location. See where they, see wetin he wear, see wetin he wear. Iran te ye phone, iran camera, iran ya snap ẹre, iran post ẹre gi iran, ke ne ọ ye, iran drive ya vba, iran wa fi obọ obọ ni, iran move. Iye ra mi. Ọ mwẹ ne iran tie Dove, a Dove, all information ni iran Dove. A Dove. A Dove ni, vbọ na mean ni? A Dove ọnii ọmwa, iran Dove iran. Iran Dove iran. Mẹ wẹ iye ma wẹ. You understand, eh? Iran ya Dove ẹre. Ebe eva nọ, my brother, ibu eva, iye ma. A Dove ya mẹ. Iran ya Dove ẹre. Iran Dove ẹre nẹ. Iran Dove ẹre nẹ, oya. Iran dọ ẹre yọ nẹ. 1 second, iran gbe nẹ. 1 second, iran gbe nẹ. Ẹ vbe iran vbe waste time. Iran vbe waste time. Eni iran na do ẹre zuozuo. Wa mi ishi. Iran vbe waste time. I marriage iran ma de jọ vbe ẹvbo ebo. Wẹ te ọdafẹn wẹ tota nu nọ de esagiẹn rrọọ obọ. De esagiẹn rrọọ obọ ne ọ confess. Ne do jọ ọghe ya mu ọghuẹ rhia, my sister. Akhuẹ mẹ a fi ẹgogo yọ. Aye o, ẹyẹ o, all of them, they have to. Ni bun te ẹmwata, ni bun vuẹ wẹ baba ni lotọ la wa cultist ni bun ya. My brother, my brother, 99% of them, ẹyẹ ya khin. 99% ni lotọ rre. Ẹ nọ ya da mwẹ ne iran, nọ ya da mwẹ ne iran, vbene iran vbe sẹ nene Europe, iran vbe gbe enegbe iran ye, gbe iran vbe gbe vbe ya practice nene cultist vbe ẹvbo. Akpa, ẹwe, owan, ọzuọ. Ọni ya like. Iwinna ya fi better car. Ọni ya like. Avbe iran ni wẹ gbe che cultist vbe ẹvbo ebo, iran zuọzuọ, iyeke iran ya ji iwinna. Owẹ iran ya ji iwinna. Ọni ya like do ima vbe dian, u danmwẹ ghe. Wa danmwẹ, eghan ghe ọ ye wọ ọmwa. Okay. Ni wa rre eghan, my brother, ni wa rre eghan ya yi bun, ni rre eghan wa. Ya like, ya like Canada vbe dian o, tuẹn vbe dian o. E mafia ya ti iran, mafia. Italy ọkpa kan iran na ti duẹ, iran duẹ vbe Spain. Okay, iran vbe duẹ vbe Canada vbe dian. Ẹ wo, iran vbe vian vbe Italy, iran wa vbe vian vbe Italy, my brother. Iran wa vian. Mafia, e case nọkhua nọ. E mafia case nọ. big case, ẹ nọ vbe Italy, ẹ. Wẹ ti kpa owa rre, wẹ ti kpa owa rre nẹ, wẹ fian ẹzẹ ni gberra, Osanobua ye okhuo wẹ ya bọ wẹ. Du gbọ ọmwa wa nẹ, Osanobua vbe ye okhuo bọ wẹ, wẹ ti lẹ ẹzẹ ni nẹ. Ọ vbe rhie ẹdẹ ne ọ ta nẹ, ne u vbe ya conference vbe ne u rre egbe vbe sẹ wẹ obọ wẹ egbe ya ru cultism. God forbid. But ọtẹn mwẹ o, I mwẹ question kpa, de emwi ghe ne ọ mobọ ye iran la ọ ne u de iwinna ẹre do nọ a, ọ de community of iran, a community number one, a community viọ iran la o. Ẹ ne u da iwinna ẹre ọ nia, na rrọọ, ẹ nọ, u da iwinna ẹre ọ, ẹ nọ. And ọse vbe viọ iran la o. Ẹmwẹ okhuo vbe ye iran vbe la o. A prestige. Most girls in raw. Prestige. Most girls in raw. Prestige. Prestige. Most girls in raw. A girls in raw nia. Most girls in raw vbe viọ iran la, a girls vbe viọ iran la. Look queen. A girls ba vbe raw. Ẹ te girls kpọghọ. Ẹ te girls kpọghọ. Queen ya khin. A blue queen raw nia. Ẹ te ikpie, ọ ti ikpie ni abi ikpie isẹn nọ levbe, nọ levbe ka raw. Mummy Iyore, wẹ nọ ẹ ye mẹ, wẹ nọ a ye ezi na. Vbe a ya họn, mẹ miss ya kugbe vbe agbọn ugbẹn so, no, iran ni lu blue ne ọ rrọọ mẹ wa face. Mẹ ma nọ ni. Ọni ẹyẹ. Ọni ẹyẹ, iran ni lu blue. Very, so very useless people for Paris. Iran mẹ fire online, 'cause emwi ne iran ru mẹ ni Paris. Eni ọ wa viọ ikhuo yọ, eni ọ wa viọ ikhuo yọ ikhuo. Ikhuo eni ọ viọ ikhuo, a ye ezi ẹ viọ. Egbe na do rre day store mẹ, ọ sẹ na rre ovbi iran sẹ vberriọ, iran na ru egọ ọkpa, wa wọ ne iran mu queen nẹ, iran 11. Iran wẹ na iran ma mu queen nẹ. Ọni na wa viọ isi a dia store mẹ. For good one week, a customer ma la store. Iran na wa gbe wẹ, iran wẹ, iran nọ, iran nọ. Ọ sẹ ọ la mwẹ winna na rre ovbi iran na, iwe iran ni mu blue. Iran nọ, iran nọ. Ya ghi iran izuọzuọ, wẹ a miẹn vbe afẹ vbe iran izuọzuọ. Iran izuọzuọ. Ẹki ne uwa do, uwa do, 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 wa ma miẹn afiangbe vbọ, wa ma la ghe oda, wa ma la ghe iyeke, wa vbe gbe vbe sẹ vbe obọ na gbe vbe ya do ẹ. Iran i gua betray egbe iran. Mẹ iran, iran i gua betray egbe iran. A ye ezi a khian gbe ọmwa wa orere nọkhua nọ, iran wẹ mwẹ, iran guan, but iran gua wa monitor ọmwa, a ye ezi ne ọ rrọọ. Iran guan, iran mwẹ problem, but iran mean ọmwa, iran must to gualọ ọmwa ni sẹ ẹdẹ hiẹ. Ẹre a ye ezi ya ru ọghe. They are very calm people. Iran ma calm, my brother. Iran ma calm, no calm. Mudia, mudia, ni gọmọ nọ la ọna. Hello. No calm, Irian, my brother. Hello. Nobody no calm. Wa gọmọ nọ la ọna, I ma bẹghe emwi ne iran gbẹn yọ. Nọ ye nọ mu ready je face na. Ọ wa la, ọ wa mute. Odinoji abi na wetin? Ọ ye ovbi esan nọ. Ọ nọ, ọ wa tuorre wẹ ne ọ khian. Odinoji. Spirit mwẹ wa hama mwẹ wẹ nọ. Odinoji. Odinoji, but dia ye. Ye ra mẹ see confession. Hey God. Even to close, eh? I suppose to don close since. E court rhọkpa ne mwẹ power rrọọ, iran gha gbe ọmwa, iran mean ọmwa, they come for you. No court, whether Aye o, whether Iye, whether Boki na Boki o, anyone ne mwẹ power rrọọ. Don't underrate any of them o. Iran ma, iran mean ọmwa, go down. That person must go down. Ọkẹ ne uwa rre Aye, they want to come for you, they'll come for you. Wa Iye, they want to come for you, they'll come for you. Ọmwa ne iran mean ọmwa ni, iran mean ọmwa ni. They can use one cigar to wait for you. Cigar kẹkẹ iran rre beer parlour, iran smoke cigar ni, iran khe iran ghe odẹ, iran egbe a yin iran, because nene emwi ọ la iran egbe, e bad spirit nọ, ọ la iran egbe, egbe iran miẹn gegegegege, ọmwa ni iran ma miẹn, iran ma miẹn, ọ ye vbe ọmwa ne ọ gua, ọmwa, nene emwi na drug vbe egbe iran gbe ọmwa, ọ ye vbe drug. Ọmwa wa fi owiẹ, ya yi iwinna vbe akhuẹ, ma rre to tẹn vbe dian. Egbe a miẹn iran gagagaga, egbe a miẹn iran gagagaga. Ọmwa ni, iran mean ọmwa ni nẹ. Except Osanobua mudia ne ọmwa ni ọ fo. Osanobua mudia ne ọmwa ni. Totiri ma wa ye. Ma rre to tẹn vbe dian. Wa khian owiẹ o wa. Ma wa rre to fo, ma wa, I wa vbe live video ne ẹdẹgberu this. Ọmwa ne Osanobua, ọmwa ne Osanobua mudia na ma, ọ ma Osanobua mudia. Vbene imẹ ye Osanobua mudia ni, imẹ ma te gbe imẹ fua. A mẹ mi mẹ nọ kpẹre. La follow, follow wẹ nẹ. Ẹdẹ na do gbe mwẹ, mẹ ma tie rẹn. Mẹ ma tie rẹn ẹdẹrriọ, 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 ẹdẹrriọ te nọ. Vbe mẹ ru, mẹ vbe ru champion sẹ. Akpawẹ te mẹ ye rre Ẹdo, oghi mẹ gha rre agbọn. Akpawẹ te ye rre Ẹdo. Iran vbe gbe uwu nẹ. Ẹ gha rre owa, ẹ gha rre. Mummy Iyore, ẹdẹ ni a gu mwẹ rre, tama emwi ne ọ sunu. I tama ẹre ne ọ sunu, ẹdẹ ne iran bu mwẹ rre, e gate man ta khuiẹ, iye mwẹ khuiẹ rhunmwuda mwẹ. A ghi tu iye mwẹ fo, kọ iye, kọ mama, kọ mama. Iye na wa ko yọ, ko yọ, ko yọ imẹ. La ima do miẹn ọse ima, Fred. You understand? Ima do miẹn ọse ima. Iran na wẹ, avbe, iran wẹ Edos. Ivbi Ẹdo vbe nọ o. Wa ghi iran wẹ, iran wẹ a church member ghi, a church member ghi iran nọ. Erriọ iran wẹ ya tama iye. A church member iran nọ. Iye mwẹ na kie gate. Erriọ wa ya su Jesu, a ye mwẹ yan odẹ rre. La owa. Iran la owa nẹ, mẹ move, mẹ move nẹ. Mẹ ọnmwi iran nẹ, iran gu iye mwẹ guan vberriọ ni wẹ church member, mẹ ye church. A kọ mama ya na church member. Ẹmwẹ na wa lẹ. Avbe ne u gba iran bu mwẹ rria. Avbe ne u gba after me, ma mu yori. Ẹmwẹ ya ta, Osanobua wẹ ẹse. Already mẹ rẹn wẹ a gualọ emwi iran, e court. You understand emwi ne ya rre, they come in different form. Eso a dee, iran bu ẹdẹ, iran mu egbe vbe pastor. Iran mu egbe pastor. Wẹ a wẹ ma, iran, they can disguise you any form, any form. They can wear native, they can wear suit, they can talk in and come your house. Just to find out, do rowa. Wa rowa, iran, ọ make a call, e dey house. Ne ọ mu esi ni, ọ to rre moto. Vbene ọ ya dee ni, erriọ ya da yi isi. Wẹ te gha wẹ a move, ọ da nọkpa da wẹ yi nẹ. Ọ wa da wẹ yi. Cause irẹn gu wẹ mudia nẹ. Ovbi Ẹdo nọ nia, irẹn gu wẹ mudia, irẹn gu wẹ mudia nẹ, ọ gu wẹ mudia nẹ, ọ mudia ye odaro nẹ. Wa wẹ ne u move, ọ da wẹ yi. Ọ te shoot am, shoot am, shoot him, shoot him, shoot him, shoot him, shoot him. Wa ma dan, wa ma dan, wa ma dan, wa ma dan. Wa ma dan, wa ma dan. Ọ wa dọmwa ni yọ, da yi, shoot am, shoot am, shoot am, wa ma dan, wa ni amini. Ọghe ọkpa vbe iran vbe gbe ọkpa nẹ, that is, iran do have a competition. Iran vbe boy. Wa ma dan, wa ma dan. 6-5, 6-5, 6-4. A wa count, ima na gbọn wa count na vbe na ghe ball. Vbe na gbe ball, vbe na ghe ball. E baba nọ gha gbe imẹ, e baba nọ gha gbe imẹ to, Abumala West, a na wa fi ẹvbo Ogida, Use Market Junction, e baba nọ gha gbe to evba. Ukpọmọkpa nọ, ukpọmọkpa nọ bi iye, ọ gbe imẹ to, mẹ tota ya ga, iran wa bu ẹre la uwu store, iran na wa fi ẹvbo uhunmwu. Mẹ te sagiẹn na wa gbe kue gbe yan mwẹ. Sagiẹn na wa gbe yan mwẹ. Imẹ ma ghe mẹ ya sẹ owa, mẹ ma vbe mẹ ya lẹ vbe evba ẹre hẹ. Emwi bun na miẹn vbe egbe nene cultist, emwi bun na miẹn. Ne ọ sunu vbe Ogida vbe odọ Ogida. Use, Use vbe odọ ni, Use, Egọ. My brother, gbẹn so ẹdẹ ne iran rre, wẹ vbe ghe oko rrọọ, vbene iran ya rre, wẹ vbe ghe wọ vbe ka vbe rrọọ, vbe iran bọ ọmwa la owa, wẹ vbe, imẹ wa rre owa, mẹ wa rre owa, mẹ te kọ ye, kọ ye, kọ ye, ima do miẹn ọse ima, e church member ima, those, ẹ na wẹ, mẹ na wa danmwehọ, ẹ na i je church, iran na na khin na. Iran na na khin na, they are the person. Erriọ wa ya move. Erriọ wa bi iye mwẹ odẹ rre. Mẹ move, mẹ ya rhie oko wa, ya jump a fence like the other side. E ya move, ya like the other street. Giri, giri, giri. Mẹ gbe la wa vbe ẹtẹrriọ. I na ya vbe ọtẹ. Thank God, iran ma gbe oghi iye fua. Iran wẹ sẹ wa rre, iran wa gbe iye iran. Erriọ ya vbe ọtẹ. Iye mwẹ ghẹ gbe ma khọ mwẹ, iye mwẹ ne cultist mu ẹmwẹ do rria ẹre o. Gbe ma khọ mwẹ. No wonder, ye I wa miẹn eso igbe iye mwẹ nọ ne wẹ wa ghagha ẹre. Iye, iran ghi bẹghe ne ovbi gberra cultist. Avbe emwa ni mwẹ so regret ẹ, 99 people regret ẹmwẹ na. Iran regret ẹ, I to ghe ma wẹ, they are regretting it. Mummy, iran wa regret ẹ, emwa ni bun wa ghọghọ na, emwa ni bun ne ọ ma ti lotọ la ẹvbo ebo na, ni mẹ, ni ma gba rre odẹ na, ni bun so wa nẹ ke do a dee, iran wa ghọghọ vbe Ẹdo. Wẹ egbene cultist rrọọ. Ẹdẹ na deba, ẹdẹ na deba court. Ẹdẹ rẹ a rhie uwu ye ẹkpo, ẹkpo, ẹdẹ rẹ a rhie ye ẹkpo. Da do ghe wa mu uwu ẹre iran mu ye ẹkpo. A wa da yi. Any day can be any time. For everybody. Lot of boys dey Libya. Orientation, a ya ko orientation. Orientation, a ya khian, wa khian ila yi. Area nọ na wan, ẹ i la ọ. Travel, a rre Nigeria ni, but hide yourself. Anything nọ kan mwẹ, a discuss ẹre court, wa kpa wa ni rre. I no know anything, I beg, I beg, I beg. I no know anything like this. I be Jew, I be Jew. Ẹhẹn, uwa mwẹ ọghọ. Uwa, dressing code o change, address vbe nọ wan, address vbe ọmwa ne iran ghe wẹ ọmwa na khian rrọọ. Una dress in a, all those dread, all those dread, all those stylish dressing. Ọmwa ne ha vbene uwẹ ya dress, iran pick, 'cause iran mwẹ spiritual eye. Iran mwẹ spiritual eye ne ya ti, ne ya rre. Iran ti wa bọ iran sẹ. Iran pick, iran pick, iran pick, iran calculate dress, e colour ne u like sẹ, ne u yọ. Colour ne u like sẹ, ne u yọ. Iran ghe because eso, iran ya ye colour ni, iran ghi rrọọ, iran ya ye colour ni. Ẹrhu ne iran like, iran like black. Ẹwu ne iran like, iran like black. E pattern ne iran gba, the dressing ne iran pick. Ọmwa na mobọ wa like colour na. Iran observe ẹre, iran observe ẹre, iran te gie okhuo gie. Iran te gie okhuo ya try. Iran te gie young boy, you know, ọmwa ne ọ gua guan. Okay, now, ọ la wegbe. Avbe iran ni ye show ọghe iran vbe online na, TikTok, Facebook, wa tie iran ni, a kpa wa ye tie iran re. Ọbọ, ọbọ avbe iran. Courtesy online. Ẹ o, mama, ene wa show egbe iran ni, e death iran wa show ni. E death warrant iran ya show. They no set, they no set. Ẹwẹn winẹ, ẹwẹn winẹ. Ẹdẹ ne ọ wa set, ẹdẹ ne ọ wa set, iran wa bu iran, they will get them. They get them. Avbe iran ne wa mu egbe ya Facebook ni, they are all dead. They are all dead. Dead living. Ma sọ ni bo rẹ dẹ, ẹ vbe Ẹdo, ẹ vbe Ẹdo ni. Ọ ye la do iran mu. Iran gbe, iran gbe. Iji. So, you know what, you Facebook vbe TikTok ni, e life iran fo nẹ. E life iran fo nẹ. A risk, you know, it's a very big risk. It's a very, very big risk. Big risk wa nọ. E life iran fo nẹ. Iji mi. Kai. Ẹmwẹ vbene a kpọlọ sẹ, you be cultist, u rre ẹvbo ebo sẹ Nigeria, then a ghi iran wẹ iran da wẹ jẹ, then a gbe, a wa gbe, then ọ wẹ marriage sẹ, a gbe emwa ne emwa ni bo wa nẹ, vbene ima guan na nian, vbene pishi ma rre emwa na nian, eh? Emwa, iran ghẹ vbe odọ, that ọ ghẹ, about 1,000 people ghẹ, as we are talking now, wẹ te vbene wa do confess ma jore na. Eno ghi problem rọ na na, they don't know the color we are. Okay. Mothers, and they don't know what we are. Because ma khian nọ wan mẹ, mẹ ya la over years, decade, three decades gbera nẹ. Ire kọlọ, ire kọlọ, mummy, ire la ọmọ mwẹ. So, ẹ wa gha, ẹ wa. Vbene mẹ ye nẹ, a i te rẹn mẹ, because emwa ne ma vbe iran gba rrọọ ni bun wulo nẹ. About, let's say, all the group, gbogbo zẹghẹ ọ i khẹ vbọ. Gbogbo zẹghẹ ọ i kẹ. 90% wulo nẹ. Imẹ te ka unu nọ, wulo nọ, wulo, imẹ ke emwa ghe iran. Mẹ wa ke emwa ghe iran. Ọ mwẹ platform ne ya ghe iran vbe. Ma wa ko do okhuo ghe iran. Wa rre, u na rre emwi iran tie ẹghẹ, ne iran tie, ọ mwẹ, Mummy Iyore, ya rhie page ọkpa nu, ya send ẹguẹ, enọbe send, u ya ghe emwa ne iran gbele. Evba ọna na bẹghe, iran, e court rhie ọmwa, e court rhie ọmwa, court iran rhie ọmwa, iran lọ ọmwa re. I, avbe court isi iran rhie ọmwa. Yes, a ye ezi rhie ọmwa, iye rhie ọmwa. Ya send the video guẹ, ya send ẹguẹ. You only rhie wẹ like the platform ni. Emwa na gbe banban, ọmọ ya gbọn banban banban, iran post ẹ, evba ne iran post ẹ yi. Anybody ya gbe banban banban. Avbe court isi iran rhie ọmwa na. Telegram. I to ghe ma wẹ iran rhie ọmwa. Telegram. Video ni yẹrọ. Telegram ya na wa post ẹ. Ita the same Telegram wẹ. Since wa vbe arọ, wa vbe rhie nene ọmwa nia. Ẹ o, mẹ ma. Ẹ o. No. Ẹ o, ẹ o. No, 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 no. Wa. Ẹ vbe wẹ ya hẹ iran rhie ọmwa hẹ. Igbe amẹ the video guẹ, the video ya send ẹguẹ, the video rọ. Ẹ o, since wẹ vbe te rọ, wẹ te wẹ mẹ vbe rhie ọmwa. Ẹ o, emwa ni gbe emwa rhie ọmwa. Ẹ ya. Ẹ ya. Ẹ ya rhie ọmwa. Emwa ni gbe ọmwa rhie ọmwa. Emwa ni, ẹ ya o, ẹ ya. Emwa ni rhie, emwa eso rhie ọmwa vbọ. Iran egbe iran fian, obọ iran lẹ. Iran wẹ, Mummy Iyore, iran wa wẹ. Iran wẹ. Iran rhie obọ, iran rhie ọmwa, iran rhie ọmwa. Iran eso wa re. Iran wa lẹ, iran wa lẹ. No be all, no be, ẹ ya, ẹ ya o. Ẹ ya o. Ẹ ya. Enu do kha wẹ iran rhie emwa. Vbene I tama ẹre na, ni bun vbọ, ni bun vbọ re, ni bun vbọ re. A rhie Telegram, ya send the Telegram ni wẹ. E boy na ne iran tie, vbe iran tie ghẹ Aleso. U ya ro page Aleso, a miẹn de tọ Aleso i la ye evba ni ma Aleso. Mẹ ghi miẹn alẹ, I ma ghi miẹn alẹ sẹ odẹ, I ma ghi miẹn ẹdẹ. Ọ ma rhie egbe, ọ rhie egbe lẹ ne iran. Ọ vbe lẹ, my brother. Mudia nẹ o. Nene avbe ẹ ya ye ni nọ rhie ọmwa ni, vbe iran na lẹ ẹre. Ah, they have, iran lẹ vbe owa nian. Iran egbe ni nọ ma wa ni iran ya lẹ vbe owa. Iran fian, iran ti fian obọ. Owe number one man. Obe wọn, number one man iran na lẹ ọmwa na agbọn. A wa rrie, a wa ye gue, ya wo pepper soup, pepper soup wa, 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 ya gie ẹre na. Orhiọn ẹnẹ wa ta ẹmwata. Ọ ma he, ọ ma he, mama, ọ ma he, ọ ma he. Ọ vbe, ọ watch the video nẹ, iran watch the video nẹ. Wẹ vbe Telegram, wa rre Telegram, ọ watch ẹre, ọ watch ẹre. Ọ watch ẹre. Emwa na gbele vbe Nigeria, full Nigeria vbe na, emwa ne ọ wu le, iran post ẹre evba ni, emwa ne iran wa gbele Lagos. Iran post ẹre evba ni banbanna. Evba ni ma na ghe wọ evba ma na bẹghe okuo, okuo a wa rrọọ banbanna. Emwa ni a gbe, avọ si mẹ ya ni a gbele evba ni na watch ẹre. Iran wa show ẹre vbe evba. Ne iran gbe vbe igun vbe ẹdẹrriọ ni, ọ sẹ mwẹ nọ nian, iran gbe vbe igun. Iye mwẹ o. Ọ wa ke iwinna rre, ọ wa sẹ owa iran na gbe. Mẹ wa vbe watch ẹre, guy ni nẹ, that big guy. Iran gbe vbe igun, igun street, igun street. Ọ sẹ mwẹ nọ, ma wọ gba. Ẹlẹlẹ, abi na, abi the one for Wasota, abi wetin dem call am? No, for Igun, Igun for Ring Road side. Opposite, near, opposite this hotel. Abi ikpia ni rre ẹvbo ebo na, iran rhie ọmwa na agbọn ni. Hi, Jimmy. Ni buri ọmwa nẹ, ni buri ọmwa nẹ, mummy. Hi, Jimmy, o, Jesus. Iran rhie ọmwa, iran rhie ọmwa, iran wa rre. Ọ ye na ghe, emiọnwọ ọmwa, ọ red, ọ red vbe tomatoes. Emiọnwọ ọmwa, ọ red. Ọbulu, ọbulu, ọbulu aba, ọbulu. Iye mwẹ o. Wẹ a ghẹ wa ghe emiọnwọ agbọn nọ, wẹ ghẹ ọmwa nọ. Kpẹvbolo, kpẹvbolo, wẹ sẹ, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Ma miẹn egbe governor na dẹ. E cultist a te a gbinna vbe ẹghẹ ni, e governor iran ya mu igho, a do a ya igho settle iran. Which kind nonsense be that? Nonsense. A do mu igho ne obọ na, mu igho ne obọ na, iran vbe do ẹwẹ. Ọ vbe rre like 2 months, iran do gbe vbe suẹn. Iran vbe suẹn vbe a gbele egbe iran. I wa vbe reason ọ ma ẹkpẹ egbe na, I na wẹ that was nonsense before, but Osanobua ne ọ mu okpẹvbolo like those days, no. Enikaro, wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, okpẹvbolo wẹ sẹ o. Hello, Itu men, Itu the house. Mummy Iyore, okpẹvbolo ma promise wẹ this election, I ma ya mudia ye iyeke. Mummy Iyore, wa ya mudia ye iyeke. Once ya like cut and no bros na, vote ni ya fẹ tua mi o. Mẹ wa ko dan vbe yọ. Wẹ wu ijuẹ, wẹ push ijuẹ wa lẹ. Wẹ ya ẹ wẹ ya rhie ọmwa na agbọn ẹ. Wẹ wu wẹ deba nẹ, but a ma ghe ọmwa ne uwẹ khin o. Ẹmwẹ ne uwẹ wa ta, wẹ wa ta ẹvbo di owọ. Brother, wẹ ya rhie ọmwa. David, iran rhie ọmwa, iran rhie ọmwa. A rhie page na, Aleso. A rhie ọghe Aleso ya watch ẹre. Iran wa lọ ọmwa re. Iran wa lọ ọmwa re. Iran lọ ọmwa re, uwẹ wẹ ọdẹn nua. Ọ ma wẹ ne uwa rhie page, a ghe page Aleso, wa bẹghe emwa ne iran ye evba. Iran wa rhie ọmwa ne iran. Iran wa rhie ọmwa ne iran. Mummy Iyore, usun iran ni, usun iran wa ni khin ban, iran ne ọ wa mu ẹyan ru, ọ rre ban. A wẹ ne uwa rhie page Aleso ya ghe emwi, wa ghe emwa na do argue. Isuan, courtesy nọ. Ẹ wa nọ, irẹn ni wa, irẹn wa mu ẹyan ru, rhunmwuda question ọ do nọ ni irẹn wa, ẹko wa khẹ iran yọ na vbene ima ni bu wa ta na. Ẹko khẹ iran, iran ma wa Mẹ i gu wa, mẹ i gu wa rrọọ, my brother. E secret nọkhua nọ. Nọkhua wa nọ. E secret nọkhua ma wa leak now. Iran wẹ June ma, iran wẹ those na June. Brother, I wan tell you, if you wan know the truth, go watch Aleso. You go see where Eye and Aye dey eat people, different club, the same. Every Eye and Aye, all the cult, iran rhie emwa. Go and watch it. You see it there. They dey eat person. Iran wa rhie ọmwa. Ekuabọ ọmwa, iran wa giagia. Iran kpalọ ẹ. Gboloko ni iran kpalọ ẹ, gboloko ni iran do, iran giagia vbene a giagia emiọnwọ. Iran lẹ, iran ya wẹ pepper soup. Iye ra mwẹ o, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Nọ i vbe da mwẹ, nọ i vbe te a worst vbọ, mẹ ke kpa wa rre, mẹ te kpẹ, mẹ ke kpa wa rre, iran ne vbe a viọ avbe aboki yọ, aboki ne he go kọn. A wa mu osisi ye aboki obọ, aboki ke gbọ ọmwa wa, ẹ dẹdẹ, abeg. Aboki wa gbọ ọmwa wa, vbe gu so gbọ vbe odọ. Aboki ne egbe wa viọ yọ vbe gọ vbe odọ, iran gba aboki ọkpa vbe gọ market na, aboki wa gbele emwa ne ebo kakabọ, aboki ne gọ market ọ na si bata, ọ gha si bata mwẹ, iran da gbe vbe gọ market, ọ ma kpẹ gbe. Mẹ edian mẹ ke a khian. Iran na wa sẹ, iran na sẹ wa viọ ivbi Hausa yọ, ivbi Hausa ni winna vbe sawmill, iran na wa kun iran ya ye cultist vbe gọ vbe odọ ni. Iye mwẹ o. Carbon. Ah. Mummy Iyore kọ. Iyo o, egbe ya wa wọ mwẹ. Mummy Iyore a tọ kpẹre. Isẹ o, wa tọ vbe iye mwẹ. Come on. O, no da de carry la video, I want 10 something o. I wa ye je na o, igbegbera, unu a wa si nọ khin nẹ. Eo. Wẹ ne rhie, wẹ ne go watch Alex O for, this one na small pikin, you be small boy, you no know anything. You no know anything. Say we dey lie, eh? If you say we dey lie, go watch Alex O, what's it, nana ni? Telegram, go Telegram. Telegram, go watch Alex O, go watch all the video, you go fear. If you see wetin these boys dey do, you no fit look. If you fit sleep, my die. If you fit sleep this night, you go by yourself. If you fit sleep, go watch wetin I hear and I hear. Yes, wa were better. I swear to God. That's no one ye wa yan na ya lọ ma na gbọn. Ah? Egbe ni ka bọ se, ọmọ vbene egbe mwẹ ru mwẹ. Mummy Iyore, they can cook that person at anywhere. Eh? They can cook it at anywhere. I gha save video na, I gha save ya. But I na yi delete ẹre kua because I ma think keep ẹre. Wa ya ghe Alex O, Alex O, ọre page Alex O, wa ghe video vbene a gbele emwa, eh? Oh God, wa regret ẹdẹ ne uwẹ deba, ẹdẹ ne uwẹ wa deba ni. You regret, if you know, a Christian of one, ọ ma do arọ, eh, my brother. Run far o, e dey that will come for you, eh. Your head, they go chop your head. They go cut cut, they go cut cut your hand comot for your body, remove your leg for your body. They go separate your body. Kista wa re, Kista wa re America, America je. They go separate you for your body. So, oh, iran na, ẹlẹrun na dekun iran. Battle house, battle house, take cut, remove. Oga, download Alex, oga, download the Telegram, make you download that Alex. So, go start for Alex, so follow Alex. Chop you like llama. Go chop you like llama. I'm a post. Go watch am. As we dey talk now, go watch Alex O. Go to Alex O for Telegram. Go watch. If you fit sleep this night. Ọma guan, ọma guan. Hello. Eh, ọtẹn mwẹ kọ, bo wiẹ. Kọ isa. Mọ gbe evba ni ba ne gari tie ẹvbo mu na. Mọ gbe evba wẹ you too dey lie. That thing when you say you see for Alex O, e happen 3, 4 years ago for Ogun State, no be for Benin. And they no cook that person chop. E happen for Ijebu Ode 3, 4 years ago. Na e happen. They no cook am chop based on the curiosity wey dey the game. When the thing dey happen, that pastor wey they kill, he was involved in killing three people, three different, the same papa, the same mama, in that place. That is why they kill am, cut am like pieces. Like say they come even dey talk say they wan use am cook melon soup. Na lie I tell you. The video wey you say you watch for Alex O, na me dey tell you now. They come even talk say they wan use am cook melon soup. They no use am. They only just do that video to make am pepper the opponent wey dem dey fight with. Wetin una eye reach, make una dey talk am. The aboki wey una dey talk say dem pack aboki for Benin for cultist. Aboki when e happen for that place wey you dey talk now say dem kill aboki. Na aboki first kill person, no be cultist o. Aboki kill person, na dem vex. Youth wey dey that area run enter aboki, even go reach Ogege, dem kill more than 50 aboki. For Ego Market, the one wey For Ego Market, that shoemaker wey dem kill for Ego Market, he kill person. Him brother kill person, na dem find am come, dem no see am, na dem kill that one wey dey do shoe. Why una dey talk like? Abeg, the way things dey happen now, this social media dey make the thing be like say na fire dey burn for everywhere. No be the way una take dey talk, everywhere ya tire ya je. Only water we ya gagia ba ya, ya na ba le, we mi ya mo e pot. They only cut that man, they cut am to pieces. Na pastor, na celeb pastor. They only cut am to pieces, say, iyan ka ya ni pogi, ya na be tell video ni. Because a pastor was involved in killing three people, three the same papa, the same mama. Bros, no, bros, no, we wa vbe, no, we wa vbe, wa vbe, no, we ge, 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 no. My brother. My brother, ne uwẹ ghe lugha, ẹ, ne u ma bẹghe. My brother, my brother, talk your own. My brother, talk your own. Ne uwẹ ghe ni. My brother, my brother, ya nọ water. My brother, ya nọ water. E cultist nọ, e cultist. Ọ sunu vbe Ẹdo, ọ ma sunu vbe Ẹdo, e cultist nọ, e cultist. A wẹ cultist nọ, wẹ ma wẹ Ẹdo na sunu. A wẹ cultist nọ, wẹ wẹ Ẹdo na sunu. Mẹ ma understand you. No, Una good morning, what I'm trying to say is that Avbe ikpia eva na, avbe ikpia eva na, oghọ wa gbele iran. Iran wa ya lẹ vbe Ẹdo rre, oghọ wa mu Ẹdo rria, wa mu Ẹdo na. Wa zua, wa zua, egbe ma khọ. Uwẹ, iye na wẹ oghe, oghe. 3, 4 years ago. Oghe nọ. Wẹ evọ, wẹ evọ, wa rrie ẹghẹ ne ya, wa rrie uwẹ tọ ma, uwẹ ma to oghe. Kista, Kista, ne iran na gbọ, ne iran na gbọ, ne iran na gbọ ma wa vbe gọ, iran fian uhunmwu, iran fian uhunmwu ya miẹn uhunmwu ẹvbo Oluku, ikenegbe a rrie ọni ma sẹ ẹsẹ. Aba iwa mwa na. Wẹ miẹn, wẹ miẹn iran rrie. Erha, erha oghe khian gbe, iye oghe, oghe khian gbe. Erha oghe, vbene mẹ diọn wẹ, erha, erha, vbene mẹ diọn wẹ. Ọnise, ọnise, epala, ọnise. Uwa rre, uwa ma, uwa oghe ọ gberra gbe. Ah, abẹtọ ju wa ni a confess, eh. Ọmọ dan. You guys should shut up your mouth. You guys are fool. You don't know what you are saying. Big fool like you guys. Shut up, idiot. Mọmi Iyore, ẹyẹ ma na. Foolish. Ẹyẹ ma na. Yeah, I wa block him, I wa block him. They are all, they are all bad people. Iran wa do a solo. Iran nọ, iran nọ, iran nọ. Because iran leak secret wa. But wa gele ta ma to sa ba iran gele rhie ọmwa na agbọn. Mọmi Iyore, iran rhie ọmwa, iran fian ọmwa ehọ ẹre, iran fian ọmwa, iran gbe ọmwa wa. Mister Felix Jacob, go to the link, go to the link. U ya miẹn uhunmwu, u ya miẹn uhunmwu. I'm talking to Felix Jacob. Alexo, just enter the link, Alexo, you go see am. They cook them. This one, they cook them. Edo Odion, no be even only Alexo platform for social, for Telegram that they watch am. For Lagos, Lagos boys cut it, they eat people. If they kill am, they talk and they follow me argue. Say, erin to oghe. Ẹni ebe mi ẹ sẹ. Ni ẹ yẹn sẹ na, ni mẹ, mi ma sẹ, cultism mẹ hin, mẹ emwi ne iran ru, and don't follow them waka. Ne ọ wo vbiẹ do ẹre, ọrọ ni vbe rre, ọ ni vbe guan zuọ, zuọ, zuọ. Erriọ, iran i wẹ ya la ukpogi. Ne uwẹ ghe lughan, ne imẹ ghe lughan, wa do a te ẹmwẹ ọvbehe wẹ na lae. Ọ wẹ a te mechanic yẹn khin, wẹ wa rrie ọmwa. Eni wa ma rẹn, wa do accuse ọmwa. Eni mẹ miẹn, unu mẹ ma ti, unu mẹ ma ti gue, wẹ rre wẹ do a fi ẹwe rrie ni mẹ. Ughota, do a to ghe. A wẹ ne u rhie page alẹ so na, u rre, u ma ju ya ghẹ wẹ ne uwẹ ghe, do a lele. Imani insult you, imani insult you, wọ́n. Ah, insult mommy. Ọmwa wa to no wo insult ni, insult nọ, insult. Mommy, mommy Joy. It's an insult. You cut your mommy. Ah? Me and you. Ọgwụgwẹ wẹ nọ de. Ọgwụgwẹ wẹ ni wẹ ni. Oghe nọ. Wẹ ni. Ọgwụgwẹ denu wẹ je vbọ, iran vbe rrọọ, iran vbe tọ ghe iran denu wẹ je vbọ. Denu wẹ je vbọ. Wa na wẹ ni je vbọ yi. Uwẹ iran rhie ọmwa denu wẹ je vbọ, uwẹ iran rhie ọmwa, u rrọọ nian. U rrọọ. Ila, iran rhie ọmwa, mẹ mẹ miẹn eke ne iran na rhie ọmwa. Emwi kọti yọ na mọ mi. Wa wẹ dan, wẹ do wẹ iran yin, iran mi ti gbo a. Ẹmẹ bi. Ariẹ. Ẹmẹ ti iran yọ na. Wẹ mi ọnọ yọ na. Wẹ i tama. Listen, listen. Danmwehọ, Osagie. Osagie. Osagie, danmwehọ, danmwehọ. Ẹmwẹ wọn abo wa yọ kpio. Wẹ ma ta ẹban na wẹ, u ya ghe e page alẹ so. Wẹ se page alẹ so. Ẹdo, ẹvbi iran tie Naija, Naija crime, abi? Naija Kọfra ya, a rhie Naija Kọfra ya ghe, wa bẹghe. Wẹ tama wẹ na, u ya ghe fọke do argue emwa na ne u ma rẹn. Osighi, Osighi, Osighi. Imẹ watch ẹre. Imẹ watch ẹre. Iye, mẹ vbe ghẹ nẹ, mẹ vbe lele. Te imẹ watch ẹre, you understand me? Imẹ watch ẹre. Mẹ miẹn ọẹn. Oghe nọ, oghe nọ, baba, baba ya, ya yo, oghe ni khin. Wa tọ ghe mẹ, wa mi bi gbinna. Mẹ watch ẹre, iran lọ ọmwa ni, mẹ watch ẹre, iran lọ ọmwa ni. Iran lọ ọmwa, iran gha lẹ vbe gie. Wa power tap, wa power tap. Iran gha lẹ, mẹ bẹghe vbe iran lọ ọmwa ni. Ẹ wa bẹghe ẹre. A wẹ sọ. I wi watch ẹ. I watch ẹ, wẹ ma sọ, u watch ẹ. Ẹ ga wẹ sọ. Mummy Iyore, ma gu iran mu obọ mẹ, wetin, ọna ma wẹ iran gualọ ima vbe Nigeria, Samson. Ọ ma wẹ imẹ rre odọ, iran rre Nigeria, wẹ iran rre America, Canada. Do gualọ mwẹ vbe ẹvbo ebo, wẹ nọ rre Ẹdo, wẹ nọ rhie uwẹ mẹ, wẹ rre uwu ebe. Adana rhie ẹvbo ebo na, wẹ ti la ọ, wẹ ti la, uwẹ a wu, iran must gbe uwẹ. Ma na gu ẹre ban, iran must gbe uwẹ. Erha obọ, wẹ nọ, ọ wẹ iran gualọ iran. Mẹ ne ọ wa rre Ẹdo, ẹvbo ebo. Wẹ, iran gbe uwẹ. I ye te I kpa rre club vbe asọn na, I la imọto, I la taxi, I ye ye owẹ ya khian vbe street vbe asọn na, ifun mwẹ lele mwẹ la, I ye so wa peaceful. Iran ye baba. Uwẹ zẹ iran re. Uwẹ zẹ iran re. Emwa ne rre Nigeria, emwa ne rre Nigeria, the way ne eso ya guan vbe uwẹ, mẹ vbe kpa wa rre nẹ, mẹ rre vbe do a mwẹ, ke do a oghẹ na wẹ bi. Iran mu. So wẹ baby ma te wa ye vbe odọ. Wẹ baby te wa ye. Wẹ baby iran wa ye, ọna wẹ like go kill you wẹ ne ọ ghe agbọn, wẹ nene a kpẹn kẹlẹ ke irẹn. Ne ọ zua, ne ọ lẹ. I ma la wẹ, I wa ghẹ, vbe imẹ da kpa wẹ Nigeria rre, I wa tota, I wa ho, I wẹ Osanobua, I gha gbọn ni te wa live. A wẹ agbọn mwa wa. Oko, ka deba yan, ka deba yan. Eye je na, wẹ na mu ye otu na na gbe wan wa. Wẹ ma wọ. Okay, wẹ ka ye vbọ yi. Wẹ de ne wẹ ka vbe a ye vbọ si. Red one. Okay. Red dọje. Ẹgbọn, iran yo agbọn. So, erriọ wa ye, so, mẹ wa vbe reason nẹ, wẹ emwi dan wa nọ kakabọ, emwa ni wa wẹ vbe odẹ ya wa vbe khian, wẹ na wa rre uwu baby. Uwu baby iran wa rre. Wẹ ka gbọn wa nẹ. Wẹ rre emwa na sẹ, osigede ne uwẹ ye vbọ, ẹ ye ma wẹ. Wa do jọ na emwi ya khian emwi ọvbehe. Ao, ao, ao. Left from me to say. Wala o. Mummy Iyore, ao, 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 mẹ je yọ na. Mummy Iyore, imẹ na do agualẹ mwẹ nunu, mwẹ na usun iran ni ye mu ẹyan hu ye na khin na ghe osigede. Ao, mu mẹ khian. Ao. Ẹ ghi do ademẹ. Ao, Mummy Iyore, mẹ nọ, mọ sẹ gie nọ, ao. Mẹ vbe gbọ ni. Na wu arọ, baba nọ bọ vba khian wẹ nẹ. Bẹvbe ne iran ta na, iran lẹ kua. Wẹ emwi kpo mẹ ya wẹ bun. Iwẹn bi wẹ. Wa ghi wẹ cultist, ima bu emwa ode na wẹ emwi ne okpẹ vbe olo, ọ kakabọ wa. Owi mi nọ diọn. Emwi ne okpẹ vbe olo, ọ kakabọ wa ye ma. Owi mi nọ diọn, jẹ ma wẹ do, wẹ do mu yan o. Okay. Emwi ne okpẹ vbe olo wa, emwi ne okpẹ vbe olo wa, ọ kakabọ wa ye ma ni vbe Ẹdo. 99% are very happy. So we are giving a advice in this platform right now with power of Mummy Iyore that emwa ne ye rrọọ na, ne rre Ẹdo, ne mu osisi vbe owa, ne iran try, ne iran ya rhie nas, wa tobọ uwa mu ne government. Ne uwa miẹn eke na miẹn uhunmwu vbọ, because it is a very darkness something, emwi ne ọ sia, mọ ghi ye ka ọ destroy family, ọ mu okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, ọ mu ye widow, ẹ ghi mwẹ ọdọ, emọ ne mwẹ erha mwẹ, emọ ne mwẹ erha, emọ ne mwẹ erha khian, iran ye emọ ya khian emọ ne ẹ ghi mwẹ erha. Ne ẹ ghi mwẹ erha, iran khin iye, iran ye iye ya khian emọ ne ẹ ghi mwẹ ọmọ. Unu ebuẹsi rrie Ẹdo ne ọ re wulo vbe Ẹdo, wẹ unu ebuẹsi ne ọ re wulo vbe Ẹdo. Ne ọ re wulo. They die, they just die without, iran ma sẹ, iran ma sẹ, iran ma sẹ emwi rhọkpa. Wetin I dey talk so, a few people na go make, a few people rre emwa na nọ khian vbe take the advice. Eso wa ye rrọọ, iran wa ye wẹ nọ, iran wẹ vbe ne boy na. Ọ wẹ ọmwa ne ọ gbe ọtẹn mwẹ wa vbe ẹghẹ ni, ọ khian do go free vberriọ. Ọ wẹ ọmwa ne ọ gbe ọtẹn, ọmwa ne ọ gbe ọse mwẹ wa, ọ khian go free. Erriọ emwa ne ebo ya deba, ọ wẹ dem shoot my brother, so me wan still go join, make I go still make sure say I renounce for my brother wey dem kill. Ẹ ne ebo ya deba. My brother, wa wẹ, wa wẹ, sunu nọ sunu nẹ, wa wẹ. A revenge vberriọ. Wẹ gha vbe kill, ne ọ gba vbe wẹ ya vbe ya deba wẹ vbe kill, ọ vbe do gbe uwẹ wa. Ima wa rhie, ima wa kakabọ rhie okpẹvbo, ima wa rhie obọ ye okpẹvbo lobọ. Edo State governor, ima wa rhie obọ ye iyeke. Ne a ya miẹn wẹ security vbe Edo wa dey tight. Ọ wa dey tight. Ẹdẹgbẹdẹgbe ya mu unu yi, ẹdẹgbẹdẹgbe ya mu unu yi vbe Edo. Vbene a wa guan na. Every day, na every day for the owner now for Benin, no be every day for the thief again. Every day wẹ ya mu unu yi vbe Edo. Wẹ ya ra, na wẹ wahala, where you wan pass? A wa ye uwẹ gbe vbe ẹdẹ a gbe, a wa ya wẹ gbe. So there is no need for you to be keep any arms in your house. Do mọ sisi vbe owa, try ne u tobọ ẹre tie government, confess ladian vbe phone, post ẹre ne a do miẹn wẹ vbe owa. Renounce. Life wẹ wa dey, ọ wa dey simple, wa free. Wa gbe o, wa vbe ni wẹ. But ọmwa ye vbe renounce, ọni ma miẹn wẹ iran ye vbe gualọ ẹre. Ma miẹn ẹvbo otu na. Ukpẹvbo rhie wẹ nọ, e ma so ye squeeze. Wa yan fi, wa yo wa, ẹgbọn ni wa na. Iran ye squeeze. Okay, ne okpẹvbo lo ya suẹn awọ, ne okpẹvbo lo ya suẹn awọ na, emwi wẹ ehọn dẹ wẹ iran gbe ọmwa wa gbe Ẹdo kẹdo, a dẹ, a te miẹn every month ne iran gbe ọmwa wa vbe Ẹdo, e cultist gbe na vbe Ẹdo. Wẹ since last 2 months, 3 months na, wẹ ehọn wẹ iran gbe e cultist gbe na vbe Ẹdo, iran gbe ọmwa wa. Iran ma suẹn gbe na, imẹ gbe na kẹ wa dee na. Ẹhẹn. So the peace not good like this. A te miẹn unu month ne cultist gbe na vbe Ẹdo, a wẹ iran gbe ọmwa wa vbe Ẹdo. Since how many years? Since how many years? Year na do miẹn wẹ cultist ghi gbe na vbe Ẹdo. Last year, wẹ unu emwa ne iran gbele last year vbe Ẹdo. Last year iran gbe mẹ ne vbe Ogida, the boy ni nọ gha fian ticket vbe owa, Oleha market. Ne iran na ku ẹki da fa. Wẹ nọ sunu owa. Mẹ rre ẹvbo ebo, ẹvbo ebo mẹ ye, my brother. Mẹ wa ke dia watch emwi ya vbe live. E phone mẹ na gu, mẹ na watch. Ma na nọ rre odukhun, ma na nọ rre odukhun na, ma bẹghe emwi ya sẹ. We dey see am. Wẹ, ma rre 24 hours talent nọ wa ye, 24 hours talent. E phone mẹ dọyọ. E phone mẹ dọyọ, internet dọyọ. Anything dey come, I dey receive verification every minute. And wa ni rre Nigeria, wa update na, ma ni rre ẹvbo ebo, ma update. So, vbene uwa wa guan vbe na na, iran ni rre uwa ẹko rhiẹnrhiẹn iran. Ẹko rhiẹnrhiẹn ne ebo mọ mi. Iran mu ẹyan ru. Iran mu ẹyan ru, iran mu isa wẹ. Ẹ o, iran vbe si ẹre sotọ, ẹ uwa vbe ka vbe mu ẹyan ru. Saba nọ deliver wa, vbe deliver yi. Ọmwa ne ọ mu ẹyan ru ẹtọ, ẹtọ wọ. Ẹtọ yẹn. Wẹ gha miẹn iran, police gha mu iran nẹ, police gha mu iran nẹ, wa gha miẹn iran vbe uwu oko prison, iran suẹn le erhunmwu, iran gha le erhunmwu, na miẹn wẹ Osanobua khian tuorre fo, iran bẹghe Osanobua face to face. Ija oko prison. Iran wa vun wẹ evba. Wẹ ka yo nẹ, baba. Mẹ ye oko prison, I ye oko prison nẹ. I mean, wẹ mẹ yo. Just that, accident ọ mu mwẹ la oko prison, I na ye imọto Bosto ya winna, bus gha fi vbe Ẹdo, I na jam aboki vbe ẹghẹ ni. Iran ya arrest mwẹ like prison. With no driving license, I na escape, escape na do mu mwẹ wẹ, vbe a gu lẹ. So, I vbe kpe Osanobua wẹ, ọmwa ni ma wu, so, I na ya serve 3 months in the prison. Okay. So, I miẹn emwa ni bun vbe uwu evba ni, I wa miẹn emwa ni bun vbe uwu evba, wẹ be say, yeah, cultist, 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 ẹhẹn. So, mẹ vbe miẹn emwi nẹ vbe Nigeria, kevbe Osanobua kevbe wẹ ne imẹ wẹ, I vbe ẹtin kpa owa rre. Osa wẹ sẹ. Who no go, who no go, no know. Okay o, Afiangbosa. Wa ya fẹfẹfẹ ni rri nas, abu wa ya zọ ẹ rri nas. Ma rri nas nẹ. Ẹhẹn, wa ya ni rri nas, agbọn ama wa sa jọ, uwa fe. Uwa vbe tọ, ọkọ ne uwa vbe ghe owiẹ ghi si uwa ghi yeke. Wa werriegbe ilele mwa na mu obọ ẹtin Jesu nọ, obọ ẹtin enikaro, wa gha wan mẹ erhunmwu ni na ne uwa ne ọ gha sẹ ne uwa. So, I wish. Mama la yo bọ awa wa. Gbona, gbona nọ. Wa lu, wa lu gbona. Aye, number, epa wọ number one. Mama la yo bọ awa wa. The way they ya guan, ma egbe ma na. Mummy Jore, the way they, ọta na ladian vbe unu, ma egbe ma. Ma egbe ma. Ao, baba mẹ khin, mẹ vbe gbe ni. Wẹ a, i Bible, ghe mu Bible ma wẹ. I Bible va mẹ ya viẹ emwa. Ọni camera wẹ, uwẹ i wa repent. Anybody nọ rrọọ, ne ọ ma la ẹre. Ọ ma la ẹre.